Tere hommikust! Alustame. Eelnõude ja arupärimiste üleandmine. Ei ole soovi. Kohaloleku kontroll, palun. Hetkel kohal 82 Riigikogu liiget, puudub 19. Alustame teisipäevase päevakorraga ja kõigepealt on meil arutluse all Riigikogu liikmete Aadu Musta, Ain Lutsepa, Andrei Novikovi, Andres Ammase, Andres Anvelti, Andres Erkeli, Andres Metsoja, Arno Silla, Artur Talviku, Dmitri Dmitrievi, Einar Valbaumi, Enn Eesma, Erki Savisaare, Eimar Lengi, Heljo Pikkofi, Helmen Küti, Enn Põlluaasa, Ivari Padari, Jaak Madissoni, Jaanus Karilaidi, Juhan Partsi, Jüri Adamsi, Kadri Simpsoni, Kalle Muuli, Kersti Sarapu, Krista Aru, Külliki Kübarseppa, Lauri Laasi, Mailis Repsi, Maire Aunaste, Maarika Tuus-Lauli, Mark Soosaare, Mart Helme, Martin Helme, Mihhail Korbi, Mihhail Stalnuhhini, Mihkel Raua, Monika Haukanõmme, Märt Sultsi, Olga Ivanova, Peeter Ernitsa, Priit Toobali, Rainer Vakra, Raivo Aegi, Raivo Põldaru, Rein Ratase, Siret Kotka, Tarmo Tamme, Uno Keskpeiti, Valeri Korbi, Viktor Vassiljevi ja Viktoria Ladõnska esitatud Riigikogu otsuse Riigikogu uurimiskomisjoni moodustamine aktsiaseltsi Tallinna Sadam juhtkonnas toimunud võimaliku korruptsiooni ja tulevikus sellelaadsete juhtumite vältimiseks vajalike meetmete uurimiseks eelnõu teine lugemine ja ettekandja on põhiseaduskomisjoni liige Andres Anvelt, palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid, mul on siis ülesanne ettekanda eelnevalt ette loetud Riigikogu otsuse eelnõu teiseks lugemiseks ettevalmistamise käigu Riigikogu põhiseaduskomisjonis. Riigikogu põhiseaduskomisjon valmistas siis antud otsuse eelnõu teiseks lugemiseks ette nii 13. oktoobril kui ka 20. oktoobril käesoleval aastal. Ja sellest põhiseaduskomisjoni istungist võtsid osa kõik põhiseaduskomisjoni liikmed ja lisaks oli siis kutsutud ka Tiina Ojasalu, kes on Riigikogu kantselei õigus- ja analüüsiosakonna nõunik. Kõigepealt siis andis nõunik lühiks ülevaate eelnõu juurde koostatud muudatusettepanekute loetelu kavandist ning täpsustas, et eelnõu juurde koostatud juhtivkomisjoni muudatusettepanek koosneb kahest osast. Kõigepealt siis eelnõu pealkirja muudatusest ja teine siis, mis oli teksti osa muudatused. Kõigepealt toimus siis arutel eelnõu pealkirja muutmise üle ning nõunik selgitas, et uurimiskomisjon saab uurida võimaliku korruptsiooni, mitte juba toimunud korruptsiooni. Seetõttu on eelnõu pealkirja enne sõna korruptsioon täiendatud sõnaga võimaliku. Algses tekstis oli kasutatud sõnaühendit toimunud korruptsiooni. Enne eelnõu esimest lugemist toimunud arutelul juba komisjonis viitas muuhulgas riigiprokurör asjaolul, et sõnaühendi toimunud korruptsioon kasutamine
võib tekitada probleeme isikutele, keda uurimiskomisjon võib kutsuda istungitele ning kelle suhtes võib jääda ekslik mulje, et nad on juba korruptsioonisüüdiaga seotud. Ja kuna kedagi tohi käsitleda kuriteost süüdi olevana enne, kui tema suhtes ei ole jõustunud süüdimõistvat kohtuotsust, siis on ka selline muudatus tehtud. Ja põhiseaduslikus järelevalve kohtumenetluse seaduse paragrahv 16 võimaldab isikul, kes leiab, et Riigikogu otsusega on rikutud tema õigus esitada Riigikohtule taotlus tühistada ka Riigikogu otsus. Ning seetõttu me kavandi kohaselt siis ka eelnõu pealkirja muudeti. Arutelul eelnõu teksti muutmise üle siis me leiti, et otstarbeku on arutada enne otsustamist, lõpliku otsustamist, ka siis seda teksti osa muudatusi, teha seda kõike koos. Ning nõunik selgitas, et eelnõu teksti osa punktis 1 on muudetud komisjoni moodustamise eesmärgi sõnastust. Kui eelnõu algtekst lähtus aktsiaseltsi Tallinna Sadam juhtkonnast toimunud korruptsioonist ning soovis uurida sellelaadsete juhtumite tulevikus vältimiseks vajalike meetmeid, siis ettepaneku kohaselt oli komisjonile arutamiseks esitatud tekstis sõnastust veidi muudetud. Selle kohaselt olnuks uurimiskomisjon moodustamise eesmärgiks võimalike korruptsiooniriskide tuvastamine, et välja selgitada, kas aktsiaseltsi Tallinna Sadam juhtimine ja omaniku järelevalve on olnud korraldatud seaduslikult ja tõhusalt. Komisjoni liikmed arutasid komisjoni moodustamise eesmärgi sõnastus üle. Osa komisjoni liikmeid leidis, et muudatus võib panna loodava komisjoni liiga kitsasse ruumi ja raami. Samas avaldati arvamust, et punkti sisu osas olulisi erinevusi ei ole, kuid esitatud muudatuse sõnastus vajab veel täiendavat korrigeerimist. Avaldati ka arvamust, et sõna tõhus on liiga ebamäärane, võimaldab anda liiga emotsionaalseid hinnanguid. Teisalt leiti, et kuna komisjoni ülesandeks ongi anda hinnanguid, siis on sõna tõhus kasutamine asjakohane. Eelnõu teksti osa punktis 3 sõnastatud uurimiskomisjoni ülesannete osas avaldati arvamust, et võrreldes algtekstiga on ülesannete sõnastus oluliselt detailsem ja eelnõu esitajate soovist ei ole kaugenetud. Mitu komisjoni liiget toetas uurimiskomisjoni ülesannete ümbersõnastamist, sest leidis, et need on sõnastatud nüüd konkreetselt. Leiti, et uurimiskomisjoni pädevust ei ole algtekstiga võrreldes piiratud, vaid tema ülesanded on sõnastatud täpsemalt. Samuti selgitas nõunik, et muudatusettepaneku teksti koostamisse oli kaasatud Riigikogu uurimiskomisjoni teenindamise kogemusega Riigikogu kantsele õigus- ja analüüsiosakonna nõunik Tiino Ojasalu. Ülesannete sõnastamisel on arvestatud varasemat uurimiskomisjonide töökogemust ning silmas peetud põhimõtet, et mida täpsemalt on uurimiskomisjoni ülesanded sõnastatud, seda lihtsam on komisjoni liikmetel oma tööd teha. Kui ülesanded on püstitatud laiali valguvalt, siis on keerulisem komisjoni tööd planeerida. Riigikogu kantsele õigusanalüüsi osakonna nõunik lisas ka veel, et kui vaadata eelnõu algatajate seletuskirja, siis on seal välja toodud need samad punktid, mis on muudatusettepanekus punkti 3 komisjoni ülesanded algkirjas. Nii et kui vaadata seletuskirja, on igati jälgitud algatajate soove. Komisjoni liikmed soovisid eelnõu teksti puudutava muudatusettepanekute üle otsustamist muuta ettepaneku uurimiskomisjoni eesmärgi sõnastus selgemaks ja üheselt mõistetavamaks. Komisjoni esimees tegi ettepaneku sõnastada eelnõu punkt 1 järgnevalt moodustada Riigikogu uurimiskomisjon võimalike korruptsiooniriskide tuvastamiseks aktsiaseltsis Tallinna Sadam, et selgitada välja, kas omaniku järelevalve on olnud seaduslik ja tõhus. Nõunik selgitas täiendavalt, et kui komisjon otsustab otsuse eelnõu teksti toetada, siis viiakse keelelised muudatused eelnõu teksti sisse ja seejärel saadetakse eelnõu tekst komisjoni liikmetele teadmiseks. Komisjoni esimees lausus kokkuvõtvalt, et sisulised erimeelsed on komisjonis lahendatud ja tegi ettepaneku otsustada komisjoni poolt eelnõule muudatuste esitamine. Esimees pani hääletusele ettepaneku esitada eelnõule arutuse all olnud eelnõu pealkirja ja teksti osa puudutavad muudatused, mida ka tehti. Ja muudatustega nii pealkirjas kui tekstis, ma ei hakka need ette lugema, arutelu ma teile edasi tõin, saatete lugeda ja tutvuda siis teile ette antud materjalides.
Ja komisjon siis otsustas, pandi hääletusele antud muudatusettepanekud, poolt hääletas 8, vastu oli 1, erapooletud ei olnud. Lisaks remarkiks siis, et muudatuste hääletamise järel palus sõna Jüri Adams ja ütles, et soovib eelnõu tekstis tehtavad muudatusi veel arutada. Näiteks ei saada aru eelnõu tekstis punktist 4, mille kohaselt lähtub komisjon Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest. Tema jaoks oli küsimus, mis juriidilist tähendust see punkt kannab. Punkti 7 puhul jäi samuti aru saamatuks, kes on siis pädev uurimisasutus, kellele peaks komisjon esitama materjali, kui ilmeb võimalik kuriteo koosseis. Kas prokuratuur siis ei ole enam see või on tekinud need juurde? Ta mainis, et tal on terve rida küsimusi, mida ei ole veel läbi arutatud. Komisjon esimees selgitas, et prokuratuuri poole võivad pöörduda kõik isikud, kui kahtlustatakse kuritegu, seal hulgas uurimiskomisjoni liikmed. Komisjoni liige Jüri Adams palus protokollid oma seisukoha, et niisugust kantseliitlikku triviaalsust, mis ei kanna mitte mingisugust juriidilist sisu, ei ole mõtet eelnõusse risuks sisse panna. Sellele vaatamata siis otsustati võtta antud ettepanek eelnõu täiskogul päevakorda 27. oktoobril ehk täna konsensuslikult ja teha ettepanek viia läbi eelnõu lõpphääletus. Ka see otsus tehti konsensuslikult. Aitäh! Kas ettekandjale on küsimusi? Ei ole, aitäh. Avan läbirääkimised. Jaanus Karilaid, palun. Head kolleegid, ma olen siiralt hea meel, et me antud uurimiskomisjoniga liigume konsensuse teed, et kui ma eelnõu algatajana ma nägin, et alguses meid kogunes 51, siis üks erakond väga pelgas ja väike hirmukramp tekis sisse, aga need hirmud sai maha võetud ja õnneks ka rumalusi selle eelnõu külge ei poogitud, ei Tartu linna ega Tallinna linna ega ei Eesti energiat, et me keskendume ikka ühele probleemile. Ma tahaks paar sõna rääkida, millele suurimiskomisjon minu arvates keskendub. Et kui eelmine nädal käis meie ees esinemas riigikontrolör Alar Karis, siis liiga vähe oli inimesi saalis ja ma pean vajalikuks teemale esitatud küsimusi, paari küsimust ja paari vastust teile ikkagi uuesti ette lugeda, et ikkagi teaksite, millest riigikontroll on rääkinud. 2012 on riigikontroll teinud Tallinna sadamale auditi ja ma loodan, et te olete kõik tutvunud selle auditiga juba 2012 ja teil on olemas ka siis sellest tulenevalt omad seisukohad, et kui Riigikogu liige Artur Talvik küsis, et milline üldse on auditite mõju ühiskonnas, siis Alar Karis vastas sellele väga lihtsalt, et väga ei maksa ka meelt teita. Eesti riigikontrollil on mõju piisavalt 50-60% auditite ettepanekutest võetakse arvesse, aga alati on ka erandeid. Ja Tallinna sadama juhtum on paraku see erand, miks auditi ettepanekud ei võetud arvesse. Ja see on jällegi üks koht, kuhu uurimiskomisjon peab keskenduma, miks on Tallinna sadam olnud erand, millele ei majanduskommunikatsiooniministeeriumi kantsler, ei asekantsler ega minister tegelikult tähelepanu ei pööranud. Siis küsis Riigikogu liige Peeter Ernits. Nagu ma siin üllatusega kuulsin, riigi äriühingute nõukogu liikmed seni ei olegi nagu vastutanud oma tegevuse ees. Nõukogu liikmed ei ole oma tegevuse eest vastutanud. Miks? Küsis Peeter Ernits. Alar Karis vastas sellele. Vastutada saab siis, kui inimene või nõukogu liige teab, mille eest ta vastutab. Tuleb välja, et päris suur segadus on toimunud seal Tallinna sadama nõukogus. Inimesed ei teadnudki pikki aastaid, mille eest nad vastutasid. Niimoodi väitis riigikontrolör Alar Karis. Ja üks huvitav asjaolu on veel. 2012 riigikontroll pöördus ka riigiprokuratuuri poole. Tegi avalduse riigiprokuratuuri Tallinna sadamas juhtunud toimingute raames. Ja millegi pärast see avaldus ja vastus
pandi siis templi alla. Et mis seal siis juhtus, mille pärast mindi riigiprokuratuuri, mida riigikontrolli häiris, ma arvan, uurimiskomisjonil on piisavalt palju juba neid otsi, millega edasi minna. Ja kahtlemata neid küsimusi on veel ja veel. Aitäh. Ken-Marti Vaher, palun. Austatud Riigikogu juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed. Põhiseaduskomisjon on vahepeal teinud head tööd. Nimetatud otsuse eelnõu on saanud märkimisväärselt selgemaks. Ja mis kõige olulisem sääraste uurimiskomisjonide puhul on loomulikult täpsustada ära, milline on komisjoni pädevus ja täpsed ülesanded. Ehk siis sisuliselt millistele küsimustele peab vastama uurimiskomisjon oma töö lõpus 1. mail 2016, mille järel siis tema volitused lõppevad ja antakse aru parlamendile siit samast puldist. Vast see kõige olulisem küsimus, mis selle komisjoni ees seiseb, eelkõige arvestades asjaolu, et kriminaalmenetlus on tänasel hetkel ju käimas, mis saab olema kindlasti väga põhjalik ja on juba olnud ka mõnda aega toimiv. Eks see põhiline küsimus on selles, kas on tegelikult tehtud kõik selleks Tallinna sadamas, et säärased juhtumid hoida ära ja kas on täidetud ka piisavad seaduses täpsustatud hoolsuskohustust selleks, et siis teostada omaniku järelvalvet ja eelkõige järelvalvet siis nõukogu poolt ka juhatuse üle. Tallinna sadama juhtumi avalikustamisel, ehk siis tegelikult kaitsepolitsi ja kriminaalmenetuse väljatulekul oli palju nõutud nägusid ja neid nõutud nägusid me nägime tegelikult ka nõukogu liikmete seas, kes sisuliselt väitsid, et nende jaoks oli see ootamatu ja et on üldse võimalik säärases ulatuses kuritarvitusi, mida siis tõenäoliselt kaks juhatuse liiget toime panid. Seetõttu mõistlik oleks saada ka vastuseid, kas tõesti see hoolsuskohustus on täidetud, kas sisekontrollisüsteem Tallinna sadamas reaalselt on üles ehitatud sellisena, et siis anda ka omanikule kindlust, et kuritarvitused on välistatud ja riigi raha kasutatakse heaperemeelikult ja samuti, kas juhtimine on siis korraldatud sellisena, et ta võiks vastata headele tavadele. Me tegelikult täna siin ega üldse Tallinna sadama juhtumist tervikuna ei räägiks, kui kriminaalmenetust ei oleks läbi viidud ja ei oleks tuvastatud tegelikult säärases ulatuses kuritarvitusi. Mis on selle üldine algne põhjus? Seda loodetavasti uurimiskomisjon tuvastab, aga peab selge seose muidugi tõmbama selle vahel, et kui 2012. aastal kaitsepolitseile ei oleks antud pädevus uurida ka võimalike korruptsioonijuhtumeid riigile kuuluvates äriühingutes ja olulisemates taristu ettevõtetes, nagu näiteks Tallinna sadam, siis tegelikult tõenäoliselt ei räägiks me ka tänasel päeval ei sellest juhtumist ega ka mitmetest teistest. Jah, riigikontrolli auditist on olnud juttu, see audit sai, riigikontroll sai selle auditi läbi viia oma pädevuste ja võimaluste piirides, aga paratamatult see, mida on kaitsepolitsei tuvastanud ja millel võib olla ka suurte taristuettevõtete puhul selge seos ka julgeoleku ohuga, ehk siis ohuga Eesti sisejulgeolekule ja majandusjulgeolekule, see on paratamatult olnud võimalik läbi kriminaalmenetluse ja loodetavasti see kriminaalmenetlus jõuab ka võimalikult kiire lõpuni. Nüüd ma loodan, et see uurimiskomisjon suudab tuvastada ka selle, kas paratamatult riigi huvid on olnud kaitstud Tallinna sadamas sellisena, et oleks võinud ära hoida sellise juhtumiga juba oluliselt varasemalt, kui seda kaitsepolitsei oma menetluses tegi. Ja sellest tulenevalt võib öelda, et selle uurimiskomisjoni ülesanne ei ole kerge. Tahan omalt poolt soovida komisjoni liikmetele jõudu. Isamaa ja Respublika Liidu fraktsioon toetab selle otsuse eelnõu vastuvõtmist ja loodetavasti järgmise aasta kevadel oleme me siis juba palju targemad selles osas, mis puudutab üldist sisemist töökorraldust
sisekontrollisüsteemi, juhtimist ja seda, kas omanikupoolsed huvid oleks saanud olla paremini kaitstud Tallinna sadamas juba palju varasemalt, kui me tänasest räägime. Aitäh! Martin Helme, palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud kolleegid! Konservatiivne Rahvaerakond toetab innukalt ja täie hingega korruptsiooni väljajuurimist Eestis ja leiab, et selle jaoks peab eeskuju näitama Eesti poliitiline eliit. Meile valmistab suurt head meelt asjaolu, et peaaegu kõik parlamendi erakonnad on selle komissioni moodustamisel konstruktiivselt kaasa aidanud. Nagu näitab hiljutine korruptsiooni juhtum Maanteeametis, ei vasta päris tõele see, mida meile korrutatakse aastast aastasse, et Eestis korruptsioon ei ole suur probleem, tuues näiteks Transparency Internationali kõik võimalike numbreid. Tegelikult on Eestis korruptsioon suur probleem ja eriti suur probleem on suurärimeeste ja tipppoliitikute või erakondade tihe läbipõimumine. Tasub vaid mainida mõningaid üksikuid suurrahastajaid, kes on peaaegu kõikidele erakondadele suuri annetusi teinud, et me saaksime aru, milles probleem on. Poliitika ja äri ja riigi valitsemine mitte ainult ei pea näima aus, vaid ka tegelikult olema aus. Kui me usume ja usaldame oma uurimiskaitse organeid erinevate väiksema kaliibriga korruptantide karistamisel ja väljajuurimisel, siis vähemalt konservatiivse rahvaerakonna jaoks on usutavus palju oluliselt väiksem, kui õiguskaitseorganid uurivad kõrgetesse poliitilistesse ladvikutesse ulatuvad korruptsiooni. Selle tõttu me peame väga vajalikuks Tallinna sadama uurimiskomissioni loomist, et oleks läbi vaadatud ka kõik poliitilised seosed ja võimalikud riskid. Aitäh! Valdo Randpere, palun! Lugupeetud kolleegid, Reformierakonna fraktsiooni esindajana tahan avaldada loomulikult head meelt selle üle, et selline uurimiskomisjon tööle hakkab. Mul on kahju, et selle uurimiskomisjoni loomise hetkel just meie fraktsioonist algatajate hulka kedagi ei kutsutud. Pärast selgus, et see oli vist kas kogemata või teadlik valik, aga näpukaid juhtub ikka. See ei takista meid toetama selle komissioni loomist ja ka selle töötamist igati. Ma olen mõnes mõttes nõus ka, üsna paljuski nõus ka eelkõnelejaga, kes ütle, et tegelikult, kui ma nüüd natuke vabalt tõlgin, et meil olekski hea, kui selline komission tegeleks natuke laiemalt kogu selle korruptsiooni teemaga, et me kuidagi moodustame neid komissioonesid Riigikogus nagu tagant järgi. Siis, kui midagi on juhtunud ja kaasuse põhiselt. Tegelikult oleks ju väga hea ja väga tore oleks teada, et me suudaksin Riigikogus kokku panna ühe komissioni, mis suudaks tõesti esile tuua ja ära hoida korruptsiooni riskid juba ette ulatuvalt. Sest kui vaadata praegu nüüd seda, mis Tallinna sadamas konkreetselt juhtus, siis siin on läbi jooksnud küsimus, ka mõni eelkõneleja viitas siin nõukogu vastutusele ja nõukogu passiivsusele. Vaadates seda, et sinna nõukogusse on läbi aastate kuulunud kõigi erakondade esindajad peaaegu siit saalist välja arvatud väga uute erakondade, kelle esindajad ei saanud juba selle tõttu sinna kuuluda. Siis tegelikult ei teki minus mitte see küsimus, et kõik erakonnad oleksid nõukogus kuidagi korrumpeerunud olnud, vaid lihtsalt see, et nõukogu tegelikult ei oma neid volitusi ega neid võimalusi selliseid korruptsioonijuhtumid otseselt vältidagi. Ja sellepärast olekski võib-olla vaja vaadata natuke süsteemsemalt kogu seda riigi ja erakapitali kokkupuute punkti ja kaasaratud selle näite põhjal, mis nüüd juhtus Maanteeametiga värskelt. Et vaadata kõike neid asju natukene laiemalt ja samal ajal sügavamalt just ennetavalt. Aga nagu öeldud, meie erakond kindlasti toetab sellise ka konkreetse uurimiskomissioni loomist. Loodame, et me jõuame mingitele järeldustele, mis aitavad tulevikus selliseid intsidente ära hoida.
Aitäh. Rohkem sõnavõtusoove ei ole. Lõpetan läbirääkimised. Eelnõule on esitatud üks muudatusettepanek juhtivkomisjoni poolt. Nii et vaatame loetelu läbi. Muudatusettepanek number 1. Ei ole soovi hääletada. Komisjon on teinud ettepaneku viia läbi eelnõu 88 OE lõpphääletus. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikogu otsuse Riigikogu uurimiskomisjoni moodustamine aktsiaseltsi Tallinna Sadam juhtkonnas toimunud võimaliku korruptsiooni ja tulevikus sellelaadsete juhtumite vältimiseks vajalike meetmete uurimiseks eelnõu. Palun võtta seisukoht ja moodust ja hääletada. Eelnõu 88 OE vastuvõtmise poolt oli 91 liiget, vastu ja erapooletuid ei olnud. Otsuse eelnõu on vastu võetud. Vabariigi valitsuse algatatud kemikaaliseaduse eelnõu 72 SE, teine lugemine, ettekandja keskkonnakomisjoni aseesimees Rein Ratas, palun. Austatud härra esimees, auväärt Riigikogu, kemikaaliseaduse esimene lugemine Riigikogu täiskogus toimus 24. septembril sel aastal. Ette nähtud ajaks, 8. oktoobriks, laekus keskkonnaministeeriumi ja ning Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi koostöös 7 muudatusettepanekut. Riigikogu keskkonnakomisjon arutas kemikaaliseaduse eelnõu koos laekunud muudatusettepanekutega oma istungil 13. oktoobril sel aastal. Istungist võtsid osa keskkonnaminister Marko Pomerants, keskkonnaministeeriumi keskkonnakorralduse osakonna nõunik Ergo Pärn, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi siseturu osakonna kvaliteedi infrastruktuuri talituse nõunik Ago Pelisaar, siseministeeriumi pääste
ja kriisireguleerimispoliitika osakonna nõunik Mari Tikan, tehnilise järelevalve ameti kemikaali ja mäetööde osakonna juhataja Kaimar Eilo, Eesti Keemiatööstuse Liidu tegevdirektor Hellar Meibaum ja kemikaaliohutuse nõunik Kärt Kasaka. Valitsusasutuse esindajate poolt anti eelnõu ja muudatusettepanekute kohta täiendavaid selgitusi. Komisjoni istungil kuulati ära ka siis Eesti Keemiatööstuse Liidu esindajate sõnavõtud ja täiendavad selgitused. Nad tutvustasid oma seisukohti nimetatud eelnõu ja muudatusettepanekute kohta ja Keemiatööstuse Liidu esindajate poolt tehti keskkonnakomisjoni hinnangul väärt ettepanekuid just tuleviku suunduvalt, näiteks ühtse teavitusportaali loomise kohta valitsuse tasandil, hädaolukorra lahendamise plaani laiapõhjalisema käsitluse kohta. Keskkonnakomisjoni istungil siis otsustati muudatusettepaneku number üks osas. Muuta kemikaaliseaduse eelnõu paragrahvi 2 lõiget 1 ja sõnastada see järgmiselt. Käesolevat seadust kohaldatakse kemikaalide ja seda sisaldavate toodete ning nende käitlemisele niivõrd, kuivõrd seda ei ole reguleeritud muu seadusega. Riigikogu poolt ratifitseeritud välislepinguga või Euroopa Liidu õigusega. Komisjon toetas seda ühel häälel. Teine muudatusettepanek. Muuta eelnõu paragraaf 7 lõike 2 punkti 1 ja sõnastada see järgmiselt. Valmistab ette ning esitab Sotsiaalministeeriumile Eestis head laboritava järgivate laborite nõuetele vastava hindamise ja kontrollimise tegevuskava. Komisjoni hääletustulemus oli arvestada täielikult ja see oli ühe häälne. Kolmas muudatusettepanek. Vormistada eelnõule komisjoni poolne muudatusettepanek, muutes paragraaf 20 lõike 2 punkti 5 ja sõnastada see järgmiselt. Maavara uurimisele, kaevandamisele ja töötlemisele, kaevanduses ja karjääris kaas arvatud puuraugu kaudu toimuv tegevus. Arvestada täielikult otsus ühe häälne. Neljas muudatusettepanek. Vormistada siis muudatusettepanek, muutes paragraaf 22 lõike punkti 1 sõnastades see järgmiselt. C-kategooria ehk ohtliku ettevõtte puhul teabelett, riskianalüüs ja ettevõtte hädaolukorra lahendamise plaan ning täiendada paragraaf 21 lõiget 3 teise lausega ohtlik ettevõtte on C-kategooria ettevõtte. Otsus arvestada täielikult ühehäälne otsus. Viies muudatusettepanek. Teha eelnõus järgmised muudatused, muutes paragraafi 23, jättes lõikest 8 välja teksti osa ning avalikkusele
edastatavale teabele ja õnnetusest teavitamisele. Ja täiendades paragrafi 24 lõikega 6 järgmises sõnastuses. Valdkonna ees vastutav minister kehtestab määrusega nõuded avalikkusele, edastatavale teabele ja õnnetusest teavitamisele. Arvestada täielikult otsus ühel häälel. Kuues muudatusettepanek. Muuta paragrahv 27 lõige 1 ja sõnastada see järgnevalt. Käitamisloa saamiseks tuleb esitada tehnilise järelevalve ametile taotlus. Taotlusega esitatakse käesoleva seaduse kohaselt nõutavad kohustuslikud dokumentid. Arvestada täielikult otsus ühehäälne. Ja seitsmes muudatusettepanek täiendada eelnõu uue paragrahviga 53, muutes järgnevate paragrahvide numeratsiooni. Paragrahv 53 keskkonnavastutuse seaduse muutmine. Ja muudetakse siin siis järgmises osas. Paragrahvi 2 lõige 1 punkt 3 sõnastatakse muutunult järgmiselt. Oluline ebasoodne mõju merealale, pinna või põhjaveele. Edaspidi veele tekitatud kahju. Paragrahvi 2 lõiget 4 täiendatakse punktiga 8 järgmises sõnastuses. Mereala vee omadusi selliselt, et ületatakse vee seaduse paragrahv 26 indeks 5 lõike 10 alusel kehtestatud pinnavee keskkonna kvaliteedi piirväärtusi. Ja seadus täiendatakse paragrahviga 41 prim järgmises sõnastuses, kui ainete keskkonna kvaliteedi piirväärtusi ei ole eelnevalt kehtestatud, lähtutakse veele tekitatud kahju indamisel vee seaduse paragrahvi tes 26 indeks 15 kuni 26 indeks 17 sätestatus. Lugeda paragrahv 54, uues numeratsioonis siis paragrahv 55, keskkonnamõju hindamise ja keskkonnajuhtimissüsteemi seaduse muutmise kohta uueks paragrahviks 52. Lugeda paragrahv 52 planeerimisseaduse muutmise kohta paragrahviks 54, ja lugeda paragrahv 53, uues numeratsioonis 54 paragrahv, riigi lõivu seaduse muutmise kohta paragrahviks 55. Arvestada täielikult muudatusettepanek, otsus ühel häälel. Tehti menetlusettepanekud võtta kemikaaliseaduse eelnõu 72 SE, teine lugemine Riigikogu täiskogu päevakorda 27. oktoobril sel aastal ühel häälel. Teha ettepanek eelnõu teine lugemine lõpetada ühel häälel. Juhul kui eelnõu teine lugemine lõpetatakse, teha ettepanek võtta eelnõu kolmas lugemine Riigikogu täiskogu päevakorda 29. selle kuu päeval ja teha ettepanek panna eelnõu lõpp hääletusele. Olen rääkinud. Kas ettekandjale on küsimusi? Ei ole. Aitäh. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovi ei ole. Eelnõule 72 SE on esitatud 7 muudatusettepanekut ja need kõik keskkonnakomisjoni poolt. Meil on vaja nad läbi vaadata. Muudatusettepanek number 1, 2, 3, 4,
viis, kuus, seitse. Hääletussoovi ei ole. Komisjoni ettepanek on eelnõu 72 teine lugemine lõpetada. Eelnõu 72 teine lugemine on lõpetatud. Järgnevalt on meil päevakorras Eesti Vabaerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi Valitsusele eelnõu 50. Algatajate poolne ettekandja Andres Ammas, palun. Austatud juhataja, austatud kolleegid. Kindlustusseaduse menetlemise käigus tänavu kevad suvel tõstatus küsimus mitmel korral vastastikustest kindlustusseltsidest ehk kindlustusühistutest. Ja rahvasaadikute küsimustele vastates tõdes rahandusminister tookord, et teema väärib tähelepanu, aga et seda on keeruline sobitada tookord menetletud kindlustusseadusega. Rahanduskomisjonis avaldas ka ministeeriumi esindaja ja vastav ala spetsialist Siiri Tõniste valmisolekut asuda kindlustusühistuid käsitlevat regulatsiooni välja töötama, olgu see siis kas eraldi seaduse kujul või kindlustusseadusele eraldi peatükki lisamise näol, nagu on välja pakkunud tänase otsuse algatajad. Ja ka möödunud nädalal toimunud rahanduskomisjoni koosolekul selgus, et Siiri Tõniste ongi juba tegelikult selle tööga väikest viisi alustanud, kohtunud vastavala spetsialistidega ja mõelnud läbi loogilise töökava. Ja sestap leiab Vabaerakonna fraktsioon, et nüüd on õige aeg minna sõnadelt tegudele ja kindlustusühistud seadustada. Seletuskirjas sisalduvate väidete ja arvandmetega küllap võib igaüks üksikasjalikumalt tutvuda, kes huvitub ja soovib. Siin kohal markeerin mõned olulisemad seisukohad ehk. Nagu öeldud, praegu siis Eestis luua vastastikuseid kindlustusseltse ehk kindlustusühistud ei ole võimalik. Miks see nii on läinud? Miks nüüdisaegne Eesti õigus- ja majanduspoliitika omamaist vastastikust kindlustustegevust eitab? See ei olegi meile päriselt selgeks saanud. Kui näiteks alternatiivseid finantseerimisteenuseid osutavad äriühingud hoiulaenuühistud on lubatud, miks siis vastastikused kindlustusseltsid ei ole lubatud? Ja eelnõu otsuse algatajad leiavad, et see on ettevõtlusvabaduse rikkumine ja võiks lausa öelda, et vastuolus põhiseadusega. Mis nende vastastikuste kindlustusseltside mõte oleks? Nende eesmärk on loomulikult pakkuda oma liikmetele õiglase hinnaga, võimalikult soodsat teenust. Sellised vastastikused kindlustusseltsid on eriti levinud Kesk-Euroopas ja Põhjamaades. Suurim turuosa on neil just Soomes, kus vastastikuste elukindlustusseltside turuosa hõlmab näiteks koguni 80% turust ning varakindlustus ligi 50% turust. Ja spetsialistid on esile toonud huvitava fakti, et Swedbanki suurim omanik, kellel on 9,45% aktsiatest, on just üks Rootsi vastastikune kindlustusselts Folksam. Euroopa vastastikuste kindlustusseltside assotsiatsioon on üle Euroopa andmeid korjanud ja leidnud, et selliste kindlustusseltside turu osa on suur, üle 40% turust, näiteks Soomes, Saksamaal, Norras, Taanis, Prantsusmaal, Austrias, Slovakkias. Nii et kõige selle taustal puudub igasugune loogiline seletus, miks meil need omamaised vastastikused kindlustusseltsid lubatud ei ole. Võib-olla ei olegi vaja ajalukku tagasi vaadata, siin saalis oli, et teavad kõik, et enne Nõukogude okkupatsiooni oli ühistuline kindlustustegevus Eestis väga levinud. Ja see oli koos ühistulise pangandusega sellise enne sõjaaegse Eesti kodaniku ühiskonna, võiks öelda lausa selgroog. Ka veel 92. aastal vastu võetud kindlustusseadus lubas kindlustusandjal tegutseda ka vastastikuse kindlustusseltsina, aga see võimalus kadus koos äriseadustiku reformiga. Euroopas on
Euroopa Liidu liikmesriikidest vaid 5 riiki, kus sellist võimalust praegu ei eksisteeri. Noh, nende ühistute kiituseks võiks veel öelda, et nende tugevus on paindlikkus, efektiivsus, pakutavate teenuste laiem valik, mitmekesisem hinna kujundus. Ja me leiame, et selline kohalik vastastikune kindlustusselts, mis pakuks üksnes piiratud arvule liikmetele valitud kindlustusteenust, võimaldaks ka muuhulgas tõenäoliselt parandada teenuste kättesaadavust just hinnatundlikumale elanikkonnale. Ja ei ole vaja vist veel üle korratagi, et tegemist on igal juhul kodaniku ühiskonda selgelt arendava võimalusega. Komisjonis, rahanduskomisjonis viimasel koosolekul kõlas ka arvamus, et võib-olla puudub sellise seaduse muudatuse vastu Eestis hetkel piisav huvi, aga no kui ei ole seaduslikku alust ühingu loomiseks, siis on selles sektoris ka raske seda huvi eeldada, kui 10 aastat selline võimalus on puudunud, aga et viimasel 10 aastal on tegelikult hoiulaenu ühistute tegevus ja aktiivsus just kasvanud ja on jõutud ka ühistupanga loomiseni, siis see tendents annab lootust, et ka huvi nende vastastikuste kindlustusseltside vastu võiks olla kasvav ja et me oleme selle võimaluse andmisega igal juhul õigel teel. Meie meelest on see lausa mööda pääsmatu ja ma loodan kolleegide laiapõhjalisele toetusele selles küsimuses ja loodan, et see lahenduse leidmine sellele küsimusele lõhub ka sellise tavapärase koalitsiooni opositsiooni müüri. Aitäh! Küsimused ettekandjale, austatud Riigikogu liikmed, teil on võimalik nii algataja ettekandjale esitada 1 küsimus ja komisjoni ettekandjale ka 1. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja. Hea Andres, sa väga kenasti rääkisid, et need vastastikused kindlustusühistud olid enne sõjaaegses Eestis üks kodanikuühiskonna selgroogusid ja kindlasti edendasid ja andsid tuge ja jõuduga kohalikule majandusele. Aga vaadates ja plaanides nüüd uuesti taas tekitada, neid nimetasid vastastikuste kindlustusühistute sellist tugevaid ja plusspooli, aga ettevalmistades kindlasti on läbi mõeldud ka need võimalikud riskid, nõrkused ja ohud, et millised need nõrkused ja ohud võiksid olla. Aitäh! Hea küsija, erilisi nõrkusi ohte ei oska ma siin isegi ausalt öeldes praegu välja tuua, sest muu maailma kogemus neile ei viita. Põhilise nõrkusena antud küsimuse arutamisel tõepoolest on ainult viidatud praegusele huvipuudusele. Komisjonis oli ka juttu sellest, et Lätis vastav seadusandlus näiteks on, aga seda ei ole kasutatud millegi pärast. Et siin oleks mingeid erilisi majandusriske, seda on keeruline kahtlustada. Aitäh! Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja, minu mõelest suurepärane idee, aga alati kui tahetakse midagi uut luua, järelikult tuleb kellegilt midagi ära võtta ja ma küsin, et kas te selle peale ei ole mõelnud, et kuidas need, kelle käes juba turg on, kas nad on tõesti nõus vabatahtlikult oma turuosast loobuma, tavaliselt see võitlus on üsna karm. Aitäh! Eesti kindlustusturg on praegu ülivõimsalt suurte rahvusvaheliste firmade käes. Meie poolt soovitud võimalus käsitleks pisikest, tillukest murdosa sellest turust tõenäoliselt. Nii et ma arvan, et selline muudatus suured kindlustusseltsid isegi ei taju ohtu nendes vastastikuses kindlustusühistutes meil. Nii et sellist suurt totaalset vastasseisu või lobitööd
selle algatuse vastu, ma ei oska praegu näha. Aitäh. Ennem kui küsimused hakkasid, ma ütlesin, et üks algatajale, üks komisjon. Aitäh, rohkem küsimisõigusega soove ei ole. Komissioni poolne ettekandja on rahanduskomissioni liige Martin Helme, palun. Lugupeetud eesistuja, head kolleegid, annan teile ülevaate rahanduskomissionis selle eelnõuga seotud aruteludest. Rahanduskomisjon arutas asja esmaspäeval 19. oktoobril. Koosolekut juhatas Remo Holsmer. Komissioni istungist võtsid osa kõik liikmed välja arvatud Kalvi Kõva ja Priit Sibul. Tegemist oli viienda päevakorra punktiga ja selle all siis juba sisuline arutelu anti edasi eelkõneleja poolt. Menetluslikud otsused olid siis sellised, et määrati ettekandjaks Martin Helme. Otsus oli konsensuslik. Tehti ettepanek võtta see päevakorda 27. oktoobril, see oli ka konsensuslik ja tehti ettepanek viia läbi lõpphääletus, ka konsensuslik otsus. Mis olid siis küsimused, mis sellega seoses käisid? Eelkõige siis teema kohta andis ülevaate rahandusministeeriumi vastastikuste kindlustust seltside tegevust võimaldava regulatsiooni kohta rahandusministeeriumi osakonna juhataja Siiri Tõniste. Tõniste selgitas, et rahandusministeeriumi tööplaani kohaselt tuleb vastava sisuline seaduseelnõu välja töötamiskavatsus saata kõigepealt avalikule kooskõlastusringile. Seda on plaan teha hiljemalt järgmise aasta 30. aprilliks. Siis sealt edasi saadetakse see dokument avalikule konsultatsioonile, mille käigus on siis asjast huvitatud osapooltel ühe kuu jooksul võimalik esitada oma seisukohti ja hinnanguid. Pärast seda toimub siis mõjuanalüüs ja sellele tuginedes on võimalik lõplikult öelda, kas uus regulatsioon on vajalik ja kui on vajalik, siis kas tuleks töötada välja uus seadus või tuleks muuta praegust kindlustustegevuse seadust. Mõjuanalüüsi ja normid valmistab ette rahandusministeerium, ühinguõiguslikud küsimused, nagu asutamine, lõpetamine, pankroti võimalused ja samuti see, kuidas tegutsemisvorm sobitub äriseadustikuga, tuleb justiitsministeeriumist. Väljatöötamise käigus on kavas lähemalt uurida Läti ja Soome kogemusi. Eriti Soomes on väga levinud vastastikune ühistuline kindlustustegevus. Lätis on see seaduses regulatsioon olemas, aga ühtegi selle sisulist või sellises vormis kindlustusseltsi ei tegutse. Komissionis oli ka lühikene arutelu sel teemal. Algataja küsis, millal võiks eelnõu vastuvõtmis valmis olla ja selle peale vastas ministeeriumi esindaja, et see võiks juhtuda 2017. aasta kevadel. Küsimus oli, kas ettepaneku kuupäev, mis näeks ette, et eelnõu jõustatakse juba järgmisel aastal, tuleks muuta, kuna ministeerium näeb ette pikemat menetlusaega, siis leiti, et see ei ole vajalik. Ja küsiti ka, kas on olemas praegu Eestis nõudlust taolise ühistulise või kindlustusseltside tegevuse järgi ja vastus ministeeriumi poolt oli, et hetkel aktiivselt huvi ei ole. Tegemist on ministeeriumi jaoks suhteliselt teoreetilise ülesande püstitusega. Kavas on küll kohtumised hoiulaenuühistutega, ehk siis hoiulaenuühistutega, et välja selgitada, kas neil on ka huvi laieneda sellele tegevusvaldkonnale. Selle teema eestvedajaks Eestis on olnud advokaati õppejõud Olav Jüri Luik. Ministeeriumi esindajad on tema ka kohtunud. Temal ei ole kavatsust asutada kindlustusseltsi sellisel moel. See on tema jaoks samuti eelkõige võimalus laieneda Eestis ettevõtlusvorme ja parandada kätte saadavust. Ühtlasi märgiti ära, et kogu selle temaatika kohtu kehtib eurodirektiiv Solventsus 2, mille ülevõtmise tulemusel toimub liikmesriikides, on praegu käimas protsess, kus siis selline ühistuline kindlustustegevus on
kahanevas rollis. Ja oli ka arutelu selle üle, mis on kõige parem sõna, ingliskeelne sõna mutual, kasutatakse eesti keeles vastastikust kindlustust, aga sobib ilmselt ka ühistuline, väljand ühistuline kindlustamine. See on kõik. Kas komisjoni poolsele ettekandjale on küsimusi? Peeter Ernits, palun. Aitäh. Et nagu ma siin aru saan, et kolleegid Vabaerakonnast püüavad nagu lahtist uksest sisse tormata, et juba ministeeriumis tegeldakse asjaga ja samas üldised trendid näitavad, et huvi nagu puudub. Aga ma küsin, et kas siis soomlased on kuidagi ajast maha jäänud, et neil on see 80% turust. Ja ma küsin, et kui suureks see turuosa võiks ikkagi Eestis kasvada, kui sellest üldse elulooma saab? Aitäh! Aitäh! Selle esimese hinnanguga ma ei saa nõus olla, kui ei oleks Vabaerakond ja Konservatiivne Rahvaerakond kindlustustegevuse seaduse menetlemise käigus korduvalt pööranud tähelepanu ühistulisele kindlustusvormile, siis tõenäoliselt ei oleks ministeerium seda teemat hakanud ise omal algatusel käsitlema. Kui suureks võib kasvada osakaal, sellest ei olnud juttu komisjoni arutelul ja tõenäoliselt saab selle vastuse alles hiljem kas analüüsi käigus või teoreetilise vastuse vähemalt ja loomulikult pärast praktika käigus. Mis puudutab Soomet, siis ilmselt Soome ühistulise kindlustustegevuse laia leviku taga on eelkõige ikkagi ajalooline eripära. Aitäh. Jüri Adams, palun. Vabandust, härra ettekandja, võib-olla ma ei pannud tähele, aga või te ei ütelnud, et milline oli komisjoni soovitus või otsusse saalile soovitada, toetada, vastu olla ja mis hääled ja kuidas jagunesid? Vabandust, jah, see mainimata. Menetlusotsus oli rahanduskomisjon otsustas teha ettepaneku viia läbi eelnõu lõpphääletus. Komisjon toetas ettepanekut konsensuslikult. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Aitäh. Avan läbirääkimised. Sõna saavad fraktsioonide komisjonide esindajad. Jüri Adams, palun, Eesti Vabaerakonna fraktsiooni nimel. Aitäh, härra juhataja. Eelmise ettekandja viimasest vastusest võis nagu kahte moodi aru saada, et kas tema komisjon soovitab meil toetada või meie komisjon võtab selgelt erapooletu seisukoha, et iga riigikogu liige peab ise otsustama, kuidas ta peab õigeks hääletada. Minu sõnavõtu mõte on see, et see, mis meie ette praegu on tulnud, see ei ole kindlasti ainukene samalaadne otsuse eelnõu, mis meil tuleb nende eesolevate aastatel vastu võtta. See on teatud tüüpsituatsioon ja sellel kõigil tüüpsituatsioonil on teatud ühine ajalugu. Ja selle ajalool on nagu kaks juurt. Üks läheb tagasi 8., 9. arvatavasti ka 10. riigikogusse, kus võeti vastu väga palju majandusalaseid mitmesuguseid seadusi erinevate majandusvaldkondade kohta. Ja nendes kõigis oli reeglina kuskil üldsätete peatükkis oli selline paragraaf, kus oli öeldud, et näiteks selle konkreetse majandustegevusega võivad tegeldada näiteks ainult aktsiaseltsid või ainult osaühingud või midagi. Noh, oli niisugune ammendav loetelu, mida siis tõlgendati selliselt, et kõik juriidilised vormid, mis selles loetelus ei seldud, nendel oli keelatud vastava tegevusega tegeleda. Seda peaks käsitlema nii ütelda keelamine maha vaikimise vormis. Näiteks mäletan, et kunagi oli siin niisugune tõsine diskussioon selle üle, kes võivad pidada kiirabifirmasid. Kas linnad võivad, kas äriühingud võivad, kas võivad
vallad, kas võivad olla munitsipaalettevõtted, samamoodi lahenes see. Minu arvates see lähenemine on põhimõtteliselt vale, tähendab, juriidilise vormi tõttu ei tohiks kellelgi keelata midagi teha. Kui keel on põhjendatud, siis peavad olema seal mingisugused sisulised põhjused, mitte formaaljuriidilised. Nüüd sellega ühines teine areng, mis tuli pärast Euroopa Liitu minekut, nimelt Eestis harmoniseeriti tohutu hulk Euroopa Liidu direktiive, aga Euroopa Liidu direktiivid ei ole kunagi käsitlenud lokaalset majandustegevust nii-ütelda valdade tasemel. Meil millegi pärast jäi tookord selle harmoniseerumise Euroopa Liitu mineku käigus peale arusaamine, et kui me oleme harmoniseerinud ühe direktiivi mingisuguse, siis järelikult, kuna direktiivid ei käsitle kohaliku majandustegevuse vorme, järelikult need on kõik keelatud. Et see Eesti ettevõtjaskond sellele omamoodi kohanes, kas lõpetas mingite asjadega tegelemise või siirdus näiteks Soome sama eelmist tegevust Venema, see on üks tulemusi, aga meie ees on praegu olukord, need mõlemad keeluliigid, see mahavaikimise keeld ja teine, see nii ütelda Euroopa Liidu direktiivide üle tähtsustamine valdkondadesse, kus nad iial ei ole mõeldud kehtima. Et nende vigade parandamine jääb ilmselt meie Riigikogu koosseisu peale, võibolla ka me ei jõua kõigiga hakkama saada, võibolla sellest jääb ka järgmisele Riigikogu koosseisule. Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi ei ole, lõpetan läbirääkimised. Muudatusettepanekuid eelnõule ei tehtud ja meil on vaja viia lõpphääletus läbi. Austatud Riigikogu, kuna antud otsuse eelnõu vajab vastuvõtmiseks koosseisu häälte enamus, siis kodukorra seadus nõuab meilt, et me viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll, palun. Hetkel registreerus kohal olijaks 48 liiget, puudub 53. Austatud Riigikogu, panen hääletusele
Eesti Vabaerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse "Ettepaneku tegemine Vabariigi Valitsusele" 50. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Vastuvõtmise poolt oli 36, vastu 2, erapooletuid 3. Eelnõu 50 ei leidnud toetust ja jäi vastu võtmata. Järgmisena on meie päevakorras Eesti Keskerakonna fraktsiooni algatatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi Valitsusele eelnõu 86 esimene lugemine. Ettekandja on Riigikogu liige algatajate poolt Siret Kotka. Ja istungi juhataja, Riigikogu liikmed. Eesti põllumajandus on tõenäoliselt Eesti taasiseseisvumisaja ühes suurimas kriisis. Täna on aga meil siin saalis kõigil võimalik ulatada abikäsi Maarjamaa põllumeestele ja meie rahvale, et toidulaual oleks ikkagi kodumaine toit. Euroopa Liidu ühise põllumajanduspoliitika rakendamise seadusest tulenevalt on meil võimalik maksta ülemineku toetust põllumajandustootjatele. Teile teadmiseks siis tänane põllumees ei konkureeri mitte teise põllumehega Eestist, vaid ikkagi põllumeestega Euroopa Liidust. Ja selleks, et konkurents oleks õiglane, peavad ka põllumajanduslikud toetused olema samaväärsed. Lisaks Euroopa Liidu otsetoetustele on igal liikmesriigil võimalik maksta lisatoetust. Ja kui teised riigid suudavad seda teha, ka meie naaberriigid suudavad seda teha, siis peaks seda suutma teha ka Eesti riik. Seetõttu seisangi teie ees, et te toetaksid ettepanekud, et Eesti riik maksaks riigi eelarvest aastatel 2016 kuni 2020 põllumajandustootjatele üleminekud toetust maksimaalses määras. Selleks, et te mõistaksite põllumajanduses valitsevat kriisi, siis ma kirjeldan mõne sõnaga seda olukorda. Statistika ameti andmetel eksporditi 2015. aastal esimeses kvartalis Eesti päritolu piima ja piimatooteid 58 300 tonni. Kokku siis 31,2 miljoni euro eest. Võrreldes aga eelmise aasta sama kvartaliga on eksporditud piima ja piimatooteid koguses vähenenud 17% ja rahaline väärtus on vähenenud koguni 38%. Piimakvootide kadumise tõttu on paljudes liikmesriikides piima tootmine suurenenud ja see tähendab survet piima hinnale. Samuti mõjutab piimamajandussektorit väga tugevalt Vene embargo Euroopa Liidu põllumajandussaadustele. Statistika ameti andmetel maksid kokkuostjad 2015. aasta juunis põllumajandustootjatele iga kokku ostetud piimaliitri ees keskmiselt 23 senti. Tänaseks on kuulda, et need numbrid on veelgi vähenenud. Maamajanduse infokeskuse 2013. aasta andmetel kulub aga 1 kilogrammi piima tootmiseks keskmiselt 31 senti. Seega Eesti piimatootjate jaoks tähendab ainuüksi piima hinna langus kokku kuskil 3,5 miljonit euro suurus kahju iga kuus. Kuigi
piimahind on vähenenud peaaegu kogu Euroopa Liidus, siis on see kõige valusamalt tabanud just Eestit ja teisi uusi liikmesriike, kus on piima kokkuostu hind isegi Euroopa Liidu keskmisest 30% võrra madalam. Ja kõige selle tulemusena on Eesti piimatootjad asunud vähendama piimalehmade arvu. Kui 2014. aasta keskpaigas oli umbes 99500 piimalehma, siis käesoleva aasta keskpaigaks on piimalehmade arv vähenenud Statistikaameti andmetel juba 94800-ni, mis teeb siis miinust 4,7%. Iga tapama ja viidud lehm aga tähendab kadunud töökohti maal. Eesti põllumajal on täna näpud põhjas. Nii põhjas, et nad on valmis tõupuhtad lehmad lätlastele müüma või lihtsalt tapama ja viima. Ja selline põllumajanduspoliitika ei ole jätkusuutlik. Me oleme hetkel piimatootmises Baltikumi ühed tõhusaimad. Ja ma arvan ja ma usun, et me ei peaks seda käest lastma. See juures aga ma kardan, et olukord võib minna veelgi halvemaks. Hetkel oleme veel seisus, kus põllumeestel puuduvad käibevahendid ning ollakse võlgu hankijatele. Kuid hankijad annavad endiselt põllumeestele võlgu, sest loodetakse, et riik aitab neid. Samuti on põllumehed seni vastu pidanud vaid pankade vastutulelikkusele. Sarnaselt hankijatele on ka pangad andnud maksepuhkust ja teinud teisi äralandmisi. Samas on ka osad pangad andnud selge sõnumi, et nii enam kaua jätkata ei saa. Seega, kui Riigikogust ei tule otsust põllumeestele toetuse maksmiseks, siis kriis ei puuduta vaid põllumajandusettevõtteid ja nende töötajaid, vaid ka kriis halvab märgatavalt suuremat osa ja hulka ettevõtluses tervikuna. Miks on siis valitsus jätnud juba mitmendat aastat maksmata ülemineku toetust? Ma arvan, et vastus on tegelikult lihtne, et selleks pole piisavalt avalikkuse survet. Viimas pole just see tõttu, et laiem avalikkusest näeb otsetoetusest pilgalt toetust põllumeestele. Aga kas see on ikka pelgalt põllumajanduse toetamine või tegelikult lihtsa inimese toidulaua soetamine? Tõesti, kui Eesti sportlane läheb EM-ile, siis ta jookseb sarnaselt teiste riikidega 100 meetri jooksus 100 meetrit, mitte aga 150. Aga just põllumajanduses on täna olukord teine. Meie põllumeestel pole võrdseid võitlustingimusi välisturul. Kas tarbija ikka teab, miks on meie kauplustes Poola hernes odavam kui kodumaine? Poola riik toetab oma põllumeest. Kas ka avalikus teab, et kui Eesti põllumees lahkub turult võrdse konkurentsi puudumise tõttu, siis tuleb tulevikus seda sama hernest osta juba märkimisväärsemalt kõrgema hinnaga. Head Riigikogu liikmed, tänane olukord ei too kaasa vaid mõne põllumajandusettevõtte sulgemist. See tähendab tegelikult paljude põllumajandusettevõtete, aga ka neile tooteid ja teenused müüvate ettevõtete sulgemist.
See tähendab töötu armee kasvu. Veelgi hullem, see võib tähendada mõne valla hääbumist, kus põllumajandus on ainus tööandja. See tähendab toidulaua kallinemist ja inimeste toimetuleku vähenemist. Kui me täna vaatame järgmise aasta riigieelarvet, siis põllumajanduse seisukorras sealt väga palju lahendusi ei ole. Suur osa seletuskirjas kirjeldab küll Euroopa Liidus saadavat põllumajandustoetusi ja seda reklaamitakse ka suure töövõiduna. Kui aga me otsime siseriiklikult maksvaid toetusi riigieelarvest, siis selle kohta on vaid üks lõik. Siteerin. Täiendavalt eraldati Maaeluministeeriumile 4 600 000 eurot siseriiklikuks lisatoetuseks põllumajandustootjatele. Tegemist on siseriikliku lisatoetusega Euroopa Liidu erakorralise abi kriisiolukorra leevendamiseks. Eraldatud toetus kavandatakse suunata nendele põllumajandusharudele, kus kriis on kõige teravam, piima ja sealhea sektor. Ülemineku toetusest ei ole aga sõnagi. Ometi see on Eesti riigi õigus seda maksta. Et te saaksite aru, et miks on oluline, et me maksaksime ülemineku toetust, siis Euroopas saadud kriisiabi, mis on 7,56 miljonit eurot selleks aastaks ja mida on Eesti riik pannud ise omalt poolt sellel aastal 3 miljonit eurot juurde, on vaid üks osa ja väga väike osa, mis katab väga väikese osa kuludes, mis täna on põllumeestel tekkinud. Sest ainult üksi piimasektor peab oma kahjumiks täna juba üle 50 miljoni euro. Seakasvatus aga 15 miljonit eurot. Seega eraldatav toetus, mis on selleks aastaks ette nähtud 10,56 miljonit, on kui veetilk merre, mis tegelikult isegi ei kata ühe sektori kulusid, rääkimata siis tervikust. Septembris oli Toompea lossi ees 101 traktorit. See oli põllumeeste meeleavaldus, mille eesmärgiks oli, et tänane valitsuks hakkaks Eesti põllumeeste muresid mõistma. Tuletan meelde, et meeleavaldusel nõuti, et põllumeestele Euroopa Liidu poolt lubatud ja kõigis teistes riikides makstavad üleminekutoetused jõuaksid järgmise aasta riigieelarvesse. Järgmise aasta riigieelarvest on meil võimalik maksta Eesti põllumeestele, põllumajandustootjatele umbes 21,5 miljonit eurot. Head Riigikogu liikmed, ma palun teid, et te toetaksite Eesti põllumeest ja kodumaist toidulauda ning hääletaksite antud otsuse eelnõu poolt. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja. Eile õhtul ma pidasin väga tühjale saalile siin ühe lühikese kõne, teate tegelikusest, rääkisin ühest farmist, kus on umbes 60 lüpsilehma ja kes omanik saab, kui eelmine aasta sai 37 sentiliitrist, siis nüüd 23 ja olukord on äärmiselt hull. 101 traktorit siin ees oli, aga minu küsimus oli, mida nüüd tuleks teha? Kas toona oli mitmed meeleavaldajad olid valmis peaministri autot ja ka presidenti munadega viskama? Ma hoidsin neid tagasi. Kas nüüd ma peaks ütlema, et nüüd tulge ja visake või tulge hangudega või mida peaks tegema? Aitäh, hea küsija. Ma arvan, et kõigepealt peaksid kõik Riigikogu liikmed
kes ta meid on 101, täna hääletama ülemineku toetuste poolt. Ja see oleks esimene samm, mida tegelikult põllumehed ootaksid ja mis neid ka aitaks. Aitäh. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma olen püüdnud nagu lahti mõtestada endale, et miks selline koalitsioon, mis tänase peal Eesti riigis võimul on, põllumees sinna üleolevalt suhtub ja mina sellele vastusele nagu õiget põhjust ei ole leidnud, sest lihtne talupoja loogia ütleb, et põllumaandus, eriti piimatootmine, on meil Euroopa absoluutses tipus. Ja lasta nüüd see kõik lühikese ajaga nagu põhjad, ma ei tea, kas Eesti riigis suuremast rumalast üldse on lähiajal tehtud, kui see, mis tänase peal juhtub, tehakse. Et, ja mul on kurb, et seda toetavad ka põllumehed, kes istuvad riigikogus seda poliitikat, mis tänase peal ellu viiakse. Et seda uuesti taastada ja viial samal tasemel, nii kui ta tänase peal on, see sisust on võimatu ja see on kordades kallim. Et, ja ma olen endal nagu välja mõelnud selle põhjuse, et ju põllumajandus on hõivatud inimesi niivõrd vähe ja valimistelt see protsent on niivõrd väike, et lihtsalt sellepärast suhtuakse põllumeest ülevalata. Kas ma eksin? Aitäh. Aitäh ja küsija. Et ma jagan teiega seda seisukohta, et me peame täna toetama põllumehi, sest nad on täna heas järjes ja kui on kriis, selleks, et me oleksime edukad ka tulevikus, tuleb kriisi hetketel panna riiklik abi alla. Mis puudutab põllumehi, siis Eesti põllumehed on erinevate parteide vahel väga ära jaotanud ja seetõttu nende sõna on killustunud. Et seetõttu me võime ka näha, et meil riigikogus on mõned põllumehed, aga nad väga aktiivselt ei võta põllumeeste kaitseks sõna, kuigi seda võiks teha. Et ma loodan, et inimesed mõistavad, et põllumajandus on Eesti maailu üks nurgakivides, seda tuleb hoida, seda tuleb väärtustada ja me peame neid töökohti hoidma, nii et olgem aktiivselt ja head põllumehed, kes te olete saalis, toetage kindlasti. Enne Eesmaa, palun. Suur aitäh, hea ettekandja. Sa tõid oma sõnavõtus välja juba paralleeli Poolaga. Me väga sageli ennast võrdleme lähiriikidega. No, Poola tingimused on mõnevõrra teissugused, nende põllumajandus on meeletu osakaaluga nende riigis, aga sageli me räägime ka Soomest ja Rootsist, kes on ikkagi lõpuni aus olla esialgu veel väga teisel tasandil. Võib-olla tuletaksid saali inimestele meelde, kuidas on need asjad tehtud ja probleeme püütakse lahendada Lätis ja Leedus, kes on ikka rohkem meie moodi kui näiteks Poola või Soome. Aitäh! Et nüüd kui rääkida järgmisest aastast siis, ja eelnevatest aastatest, siis mis puudutab ülemineku toetust, siis Eesti riik ei ole viimased 2 aastat ühtegi senti maksnud ülemineku toetust. See on kogusummas ligi 50 miljonit eurot, mis on põllumeestel jäänud saamata. Nüüd paralleelselt Läti ja Leedu on tegelikult leidnud eelnevatel aastatel rahastust, et oma põllumehi toetada. Ja kui rääkida järgmisest aastat, siis meil oli ka maaeluminister Urmas Kruuse komissioonis, kes tõi välja, et järgmise aasta peaks lätlased toetama 8 miljoniga umbes euroga lisatoetus siis ja leedukad lausa 32 miljoni euroga. Nii et naaberriigid toetavad vähem või rohkem. Meie, aga mitte sintigi. Aitäh! Martin Repinski, palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud ettekandja. Ma olen veendunud selles, et põhjus on, põhjus, miks top-up ei ole järgmise aasta eelarves, on selles, et valitsuse jaoks ei ole hetkel prioriteet. Kui me räägime näiteks Poolas, siis Poolas on eraldi põllumeeste erakond ja nad kindlasti seisavad selle eest ja nõuavad neid toetusi ja nii edasi. Aga võib-olla siis me peaksime kuidagi teismoodi käituma, näiteks selletama valitsusele, et need top-ups tegelikult ei ole põllumeeste toetamine, see on tegelikult eelarve toetamine, mis juba järgmisel aastal toob tegelikult maksudena eelarvese raha ja võib-olla me lihtsalt peame nimetust muutma, nimetame seda mitte põllumajanduslikuks toetuseks, vaid eelarve toetuseks või midagi sellest teha. Aitäh!
Aitäh hea ettepaneku eest, et ega see sisu ei muuda. Et küsimus on väga lihtne, et kui me tahame, et meil oleks kodumaine toit ja kui me tahame, et meil oleks hea ja tervislik toit, siis me peaksime ikkagi põllumajandust toetama. Nii et meil on siin peaminister käinud esinemas ja rääkinud küll, et kuidas tema väga armastab Eesti piima ja Eesti sealiha, aga samme sellele nagu ei järgne. Ja kui oli ka rahandusminister käis meil siin Riigikogu ees just esinemas ja tutvustamas riigi eelarvet, siis ega tema sõnadest tuli väga selgelt ju välja, et Eesti põllumajandus ei ole käesolevale valitsuse üks suurtematest prioriteetidest, nii et ma arvan, et küsimus on selles. Aitäh. Arno Sild, palun. Aitäh, hea esimees. Lugupeetud sõnavõtja, ma küsiks niimoodi, et see on selge, et kui 2 aastat juba ei ole top-upi makstud ja praegu ka ei ole eelarves seda sees, et seda nüüd sisse saada täiendavalt, see on ilmselt hästi keeruline asi, aga kas tuleks kõne alla, et maaeluministeerium leiaks oma ministeeriumi eelarve ümber paigutamistega selle summa, et tõesti põllumeestele selles osas vastu tulla? Mis te arvate sellest? Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et kindlasti see on hea ettepanek. Kui vaadata tänast maaeluministri Urmas Kruuse arvamust, siis ta ei ole siiamaani seda raha leidnud. Nii et seetõttu ma väga optimistlik selles suhtes ei ole. Ma arvan, et kui me tahame, et see raha jõuaks põllumeestele, siis peab Riigikogu, kes täna menetleb riigieelarvet, suutma selle raha leida. Aitäh! Mihhail Korb, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Mul on selline küsimus, et te mainisite, et täna põllumehed tegelikult töötavad võlgu ja töötavad võlgu pangadele ja tarnijatele, aga kui kaua see veel olukord võib kesta, kas mõned kuud või pool aastat, et kuna hakkavad laekuma asjad pankrotti ja kuna hakkatakse farmid maha müüma, mis te arvate? Aitäh! Siin osad piimatootjaid, mis on lausa 400, tõid välja, et nad järgmise aasta algusest kavatsed oma tegevuse lõpetada. Vaadake, väga lihtne on see, et tegelikult, et miks on see üldse nii kaua kestnud. Hankijad andsid võlgu sellepärast, et nad lootsid, et Eesti riik saab aru, et makstakse ülemineku toetust. Ka pangad andsid maksepuhkust lootes, et valitsus saab aru, et antakse ülemineku toetust. Ja kui seda nüüd on, tuleb signaal, kui võetakse riigieelarve vastu, et seda raha ei ole, siis kahtlemata kõik tahavad oma raha kätte saada ja hakkab pankrotti laine tulema. Nii et ma arvan, et järgmise aasta algusest me kuuleme kurbi sõnumeid. Aitäh! Algataja poolt selle ettekandjale rohkem küsimusi ei ole. Aitäh! Rahanduskomisjoni ettekandja on Urve Tiidus. Palun! Lugupeetav istungi juhataja, lugupeetavad Riigikogu liikmed! 20. oktoobril toimus rahanduskomisjoni istung, mille päevakorras oli Riigikogu otsus eelnõu nr. 86 esimene lugemine. Eelnõu pealkiri on, nagu te juba teate, ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele. Eelnõu sisu tutvustas komisjonile Eesti Keskerakonna fraktsiooni liige Siret Kotka. Maaeluministeeriumist osales ja vastas komisjoni liikmete küsimustele põllumajandusturu korraldamise osakonna juhataja proua Mai Talvik. Nenditi, et eelnõu kuulub sisupoolest maaelukomisjoni valdkonda, aga kuna ta oli rahanduskomisjonis, siis arutati asja põhjalikumalt. Eelnõuga, ma kordan veel üle, tehakse Vabariigi valitsusele ettepanek maksta riigieelarvest aastatel 2016-2020 põllumajandustootjatele ülemineku toetust Euroopa Parlamendi poolt lubatud maksimaalses määras.
Riigieelarvest nõnda nimetatud ülemineku toetuse maksmine on lubatud parlamendi poolt selleks, et kompenseerida otsetoetuste erinevust Euroopa Liidu vanade liikmesriikide ja uute liikmesriikide vahel. Arutelu käigus kerkis mitmed küsimused. Näiteks puudutati toetuste maksmist võrdluses naaberriikidega, näiteks Lätiga, Leeduga. Tõdeti, et Läti maksab sel aastal osaliselt toetust 30-40% ulatusest piimasektorile. Räägiti ka Leedust, aga kõiki väga palju infot selle kohta ei olnud. Siiski oli info, et kõik uued liikmesriigid ei maksa ülemineku toetusi. Maaeluministeeriumi esindaja proua Talvik ütles, et ministeerium on ülemineku toetuseks riigieelarvest lisaraha saamise taotluse esitanud. Selles uues eelarveelnõus siiski seda rahastust ei ole ette näha praegusel hetkel. Jutuks tuli ka see, et ülemineku toetuste maksmiseks on Euroopa Komisjon nagu kujundanud väga täpse jaotuskeemi sektorite kaupa, kellele kui palju võib maksta, kui palju piimalehmadele, kui palju teravilja toetuseks, kui palju veise toetuseks, amlehmadele ja nii edasi. Komisjonis selgitati selle teadmise taustal ka seda, et näiteks 2015 on Eestis olnud väga hea teravilja kasvatamise aasta, et see toetus justkui ei oleks väga otstarbekas. Samas ülemineku toetuste jaotuskeemi järgi langeks just teravilja tootjatele suurem osa sellest ülemineku toetusest. Küsiti, kas võiks toetuse määramist diferentseerida väike- ja suurtootjate vahel. Vastus oli, et ei ole võimalik, see on ühtne põllumajanduspoliitika pakett. Üks küsimus puudutas ka asjaolu, et Eestis on suur ja edukas piimatootmine, et nõudlusega võrreldes paisatakse turule 170% rohkem toorpiima. Eksport on vähenenud. Selle taustal tekkis ka küsimus, et kui otstarbekas on siiski sinna lisaraha veel maksta. Diskussiooni käigus toodi esile töökohtade säilitamise vajadusmaal, mida ülemineku toetuste maksmine võimaldaks. Et kui piimatootmist samas mahus ei toetata, siis hiljem protsesse tagasi pöörata on väga keeruline, kui need töökohad ära kaovad. Sellega toodi välja veel üks põhjus, miks peaks ülemineku toetust maksma. Küsiti komisjonis, kas maaelukomisjon on ka seda teemat eraldi arutanud, selgus, et ei ole. Rahanduskomisjoni liikmetel oli pärast seda 20. oktoobri istungit kohtumine maaeluministri Urmas Kruusega 22. oktoobril, kes lisas olulist teadmist 20. oktoobril kuuldule. Nimelt järgmisel aastal, 2016. aastal, plaanitakse Eesti põllumajandust, maaelu ja kalandust toetada kokku. Mul on siis hea seda arvu teada 310,6 miljoni euroga ja need toetused keskenduvad põllumajanduse, maaelu ja kalanduse konkurentsivõime tõstmisele ning elujõulisuse tagamisele. Seoses keerulise olukorraga olulistes põllumajandussektorites saavad Eesti põllumehed Euroopa Komisjoni otsusega erakorralist kriisiabi, nagu kolleeg Siret Kotka siin ka mainis, 7,56 miljonit eurot, millele Eesti riik lisab omalt poolt põllumeestele täiendavalt samuti 7,6 miljonit eurot. Ja tähtis on ka see asjaolu, et 3 miljonit eurot saab põllumeestele maksta välja veel selle aastanumbri sees 2015 riigieelarve muudatusega. Komisjon langetas järgmised konsensuslikud otsused, võtta see eelnõu päevakorda teisipäeval 27. oktoobril ja panna see lõpphääletusele. Tänan kuulamast. Küsimused komisjoni ettekandjale. Enn Eesma, palun. Suur aitäh, austatud ettekandja. Ütlesid, et komisjoni istungil oli juttu sellest, et mitte kõik niinimetatud uued või uuemad liikmesriigid ei kasuta seda võimalust lisatoetuste maksmiseks. Kas oli ka täpsemalt juttu, millised riigid me tavaliselt oleme siin rääkinud lähinaabritest? Millistes riikides seda võimalust ei kasuta? Tänan küsimuse eest, aga siin kohal ma kahjuks täpsemat infot ei saa öelda, et ei oska teile öelda, et käituvad uued liikmesriigid erinevalt. Nagu ma ütlesin, siin Läti maksab 30-40%, Leedu maksab tõsi rohkem.
aga nagu ikka peab kõiki asju vaatama ka laiemas kontekstis, et see ei olnud küll komisjoni teema, aga siin on esile toodud ka seda, et sellist ülemineku toetust makstakse näiteks tubakatootjatele Euroopas, see ei puuduta uusi liikmesriike, tõsi, ja tubakatootjad toodavad tubakat, mida ei kasutatagi sigaretide tootmiseks, võibolla see on isegi hea, et sigaretti sellest ei toodeta. Niisugune vastus, aitäh. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, hea kolleeg Urve, et ma arvan, et selliselt kõna ja sõna vääratus, et kui sa ütlesid, et kõikjal uutest liikmesriikidest ei maksa täiendavad ülemineku toetust, siis komisjonis sellist seisukohta kindlasti on, sest Eesti on ainuke, kus ei maksta. Seda tuleks ka rõhutada, et Eesti on ainuke ja jääbki vist ainukeseks selle valitsuse on, et aga teisi liikmeliks kõikides makstakse. Aitäh. Lugupeetud Tarmo Tamm, suur tänu selle tähelepanuke eest. Võtan selle arvesse. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja, ma küsin sama asja, mida Siret Kotkalt, et kui see 101 suurt traktorit oli Toompea lossi ees ja nendest nagu mitte mingit tolku ei olnud ja inimesed tahtsid peaministrit ja ka presidenti tooreste munadega visata ja ma püüdsin neid takistada, et kas ma oleks pidanud seda tegema või mitte. Hea kolleeg Peeter Ernits, minu meelest te käitusite nii nagu härrasmehele või gentlemanile on kohane, et mingisugused, et keegi peab need head kombeid ka nagu jälgima, eks ole. Aga isenesest, kuidas saavutada tooreste munade loopimisega ülemineku toetust, see on väga huvitav küsimus, et sellest me võiksime eraldi teiega vestelda. Suur tänu. Martin Repinski, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma saan aru, et see on muidugi väga, no mingis mõttes poliitiline ja emotsionaalne küsimus, aga no, ma proovin lähtuda selle pragmaatiliselt, et kas rahanduskomisjon tegi mingi arveldust, et mis juhtub siis, kui riik ei maksa neid ülemineku toetusi, juhul kui palju farmi võib oma uksed kinni panna, kui palju põllumajandusettevõtteid näiteks lõpetab, piimakarja kasvatus läheb teravilja kasvatusele ja sellest kaob meie riik makseid, kuna teravilja kasvatuses on tööjõu vajadus palju väiksem ja mida üldse sellest otsusest kaob Eesti eelarve ja kui palju me võiksime saada sellest, kui me maksaksime neid ülemineku toetusi. Aitäh. Lugupeetud härra Repinski, rahanduskomisjon nii põhjalikult sellist prognoosi ei teinud või tegelikult ei teinud üldse sellist prognoosi. Iseenesest, kui nagu enda poolt siin veidi arutleda, et Eesti teema on ju näiteks piimatootmise puhul ju see, et kuidas see piim, kuidas see sõna ongi, väärindada niimoodi, et luua sellest tooteid, mida on võibolla edukalt võimalik eksportida. Et see võimalus ei ole kuskile kadunud. Ma saan aru, et siin maa eluga paremini kursis ja olevad inimesed ja piimatootjad võibolla teades asjaolusid paremini peavad seda mingisuguseks utoopiaks, aga ma lihtsalt räägin, mida ka maa inimesed ise on rääkinud, et noh, et kui me saaksime selle ettevõtluse niimoodi korraldada või natuke ümber struktureerida, et see piim, mis me kõik toodame, et sellele anta lisaväärtust ja paisatada uutele turgudele, et siis sellest oleks kaabi ja siis ei jääks need tootmised tühjaks. Noh, kindlasti on häid soovitusi palju ja mina ei ole kõige õigem inimene neid jagama siin. Suur tänu teile. Mart Helme, palun. Aitäh, eesistuja, lugupeetud ettekandja. Ma saan aru, et te ei ole põllumajanduse spetsialist, aga mõnevõrra kummastab see, kui te ütlete, et oli hea teravilja aasta, mis tõttu ei ole otstarbekas maksta lisatoetust. Samas tunnistate, et ega väga põhjalike analüüse pole ka tehtud. Nüüd ma esitan teile niisuguse kiusliku küsimuse, palun mitte võtta isiklikult. Et kui teie saate praegu ju oma eluga tõenäoliselt päris hästi hakkama, sest et palk on hea, nagu meil kõigil siin, siis kui teile öeldakse, et ei ole otstarbekas lisaraha maksta teile selleks, et te saaksite näiteks parema maja osta või investeeringuid teha kuskile,
siis te mõtlete, et noh, see pole just päris õige. Ka põllumeeste seisukohast on ju väga mõistlik, kui neil on läinud üks aasta hästi ja nad saavad lisatoetust, et osta juurde maad, parandada oma tehnikabaasi, tõuarendust teha ja nii edasi ja nii edasi. See ei ole maha visatud raha. See raha ei lähe kellelegi lihtsalt küsimus, üks minuut. Küsimus on nüüd selline. Minu hinnangul Eesti põllumajanduse ja maaelu tulevik on konkreetselt meie rahvuse ellujäämise küsimus. Kas te jagate seda seisukohta või mitte? Tänan küsimast, härra Helme. Mis ma teile saan vastata? Et põllumajandus üks oluline osa Eesti majandusest annab siiski ka tähtsa osa sisemajanduskogu toodangust. Kuid kui me räägime sellest, et kuidas langetada otsusi ülemineku toetuste kohta, siis loomulikult eelkõige on see maaeluministeeriumi Vabariigi valitsuse otsus ja kui te nüüd ka neid protseduure silmas peate, siis eelarve on ju menetluses. Aga ära ei saa unustada seda, et siin saalis jääb mulje, et põllumajanduses ja maaelu nii-öelda sektorites ei toetata kohe otse mitte midagi. Et ma siiski rõhutan seda, et Eesti maksab põllumajandustoetusi väga arvestatavas summas. Et see on järgmiseks aastaks on see kokku 310,6 miljonit eurot, pluss on erakorraline kriisiabi, mida siin on mitmel korral need numbrid nimetatud, ja põllumajandus on üks kõige rohkem toetatud sektor, et me ei saa öelda, et nüüd otsetoetuste puudumine, et see otse kohe nagu selle maaelu kuidagi välja suretab, et seda võimalus siiski ei ole, et loomulikult tuleb ette võib-olla sellised olukordi, mis on keerukamad ja aga mina soovin siin südamest, et ma ei prognoosi mingisuguseid negatiivseid stsenaariumi mitte kunagi, vaid soovin südamest, et need olukorrad siiski lahenevad ja mitte pangad ei saa määravaks Eesti piimasektori tulevikus. Et vaatame siiski numbreid nagu laiemas plaanis, mis põllumajandusele ja maaelu toetuseks lähevad Eesti riigieelarvest. Et kuulake ka siis, mis maaeluminister räägib. Toome siin kasvõi näiteks selle, et siiski see sama sealiha tootmine, et siin riik ostab arvestatavas koguses kokku sealiha konserve. Need on ka sellised sammud, mille üle me võime öelda, et oined on nii väiksed, aga tegelikult siiski niisugused sammud, mida kõigis majandussektorites ju ette ei võeta. Et ma tänan veel kord tähelepanu eest. Ja veel on küsimus. Arno Silt, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja. Lugupeetud ettekandja, siin saalis on ka toonitatud mitmel korral, et meil nagu nii piima toodetakse rohkem kui Eestis ära tarvitatakse, aga see ei ole õigustus selleks, et meil praegu piimakarju veetakse lihakombinaatidesse ja piima tootmine oleks samuti meie põllumajanduse ja maaelu ellujäämise üks tähtsaid kohti. Kas komissionis arutati ka, kuidas meie maaeluministeerium ja valitsus edaspidi püüaksid kaasa aidata ekspordi, piimatoodete ekspordi suurendamisele. Aitäh! Tänan selle küsimuse eest, ära Arno Sild. Nii nagu me teame, meil on olemas ju majandusministeeriumi juures ka vastava alaminister, kes otseselt siiski peab selle teemaga tegelema. Ja olen täiesti veendunud, kuulates seda, kuidas siiski see turundamine maailmas toimub ja mida ka Eesti inimesed on siiski praktiseerinud, et see on väga niisugune keeruline kommunikatsiooni ja suhtlemise teema, et iga üks, kes saab kaasa aidata, palun ärge hoidke oma kontakte ja suhteid ja võimalusi vakaalal, aga kindlasti valitsuse tasandil on see siis vastava ministri pärusmaa ja ka EAS-i pärusmaa. Nii et nagu öeldakse, et probleemi ei maksa kunagi vaadata kui probleemi, mina pole seda välja mõelnud, seda lauset, aga probleemi tuleb vaadata kui võimalust, et tegelikult geniaalsed Eesti inimesed, võtke asi käsile ja
müüge see piim maha või tehke siis sellised piimatooted, mida turul on vaja. Et kui me kuuleme, mis maailmas toimub, ega turg tundub küll olevat küllastunud siin lääne maailmas ja ka Aasias ja igal pool, on siiski alati puudu kõige parem toode, mille peale kõik jooksevad tormi. Või lubate natukene fantaseerida mitte piimatootjana. Suur tänu teile. Igor Gräzin, palun. Ja ettekandja, ma tegelikult jätkan selle koha pealt, millest kolleeg Helme juba rääkis. Mul on selline tunne, et kui me rehkendame neid toetusi, siis me ikkagi lähtume sellisest stalinlik nõukogulikust arusaamast selle kohta, et maa elu ongi põllumajanduslik tootmine. See on siis tsentnerid hektarilt, piim, veise, liha, muna, tonnid ja mis seal kõik siis rehkendati ja kõik ülejäänu ei puutu asjasse. Siit siis ka see võrdlus, no, et lehmad lähevad kombinaati, no las nad lähevad lõppkokkuvõttes Järvakandi klaasitehastes, oli ka kriis ja lehma piimakombinaati minek on võrdne Järvakandi klaasitehase kriisiga või Võhma, sest midagi ei ole parata, ettevõtted lähevad pankrotti ja aegajalt ei ole seda võimalik vältida. Sellepärast, kui me räägime riigi abist, see 310, kas see on nüüd otseselt puhtalt sellele kitsalt põllumajanduslikule tootmisele või on see maa elule tervikuna, mis just rahvuse seisukohalt on olulisem kui piima, kui need munatonnid? Aitäh, Igor Gräzin. Küsimus on arusaadav. See toetus 310 miljonit eurot järgmisel aastal, see on planeeritud põllumajanduse, maaelu ja kalanduse toetamiseks, aga sisuliselt tähendab see seda, et need toetused siiski fokuseeritakse konkurentsivõime tõstmisele nendes valdkondades ja ka teine tähtis asi elujõulisuse tagamisele. Nii et kui sellest rahast on võimalik konkurentsivõimet ja elujõulisust tõsta, siis ma arvan, et see summa võib järgmine aasta ju ka ma ei tea, rohkem olla. Aga võib-olla läheb nii elujõuliseks ja konkurentsivõimeliseks, et saab paremini ise hakkama. Siin kohal jällegi ei prognoosi neid asju. Soovin, et läheks hästi Eesti maaelu ja põllumajandusel. Suur tänu. Viktor Vassilje, palun. Aitäh, härra Riigikogu esimees. Austatud ettekandja, sealiha on olnud aastasadu, kui mitte rohkem eestlaste traditsioonile toitika. Taludes on tünni sees sisse soolatud ja hoitud üle talve söödud ja muuseas sealiha on põhitoiduks ka mitmel pool mujal maailmas, Polüneesia saartel, lihavõtte saarele, Havail ja nendesse piirkondadesse muuseas ei tule ükski moslem, sest seal süüakse sealiha kõige rohkem. Ja nüüd arvestades seda, et sealiha ja seakasvatus on ikka suur tükke Eesti traditsioonides, kas teie komisjon ei taha kunagi arutada võib-olla isegi riikliku tähtsa küsimusena seda, et sealiha tuleb, seakasvatus tuleb austada kui Eesti traditsiooni eestlust silmas pidades ja pidada seda tunduvalt tähtsamaks kui rapsi, jaana, lind, muud, jama, mida Eestis kasvatatakse. Aitäh! Aitäh, selle mõttevaluse eest ära Viktor Vassiljev. See ettepanek jõudis kõigi Riigikogu liikmeteni ja ma arvan, et selle õige maandumiskoht on maaelukomisjonis. Et mina iseenesest pooldaksin kindlasti seda. Traditsioonilised toidud ja selle kultuuri edendamine on kindlasti Eesti elus tähtis osa ja tunnistagem ausalt, ega need kriisid ei ole vähendanud meie sealiha söömise soovi. Et tegelikult, kui te ikkagi vaatate, väiksed hinnamuutused ka on sealiha tooteid isegi võib-olla natuke populaarsemaks teinud. Vähemasti minu poolt küll. Väga suur tänu teile. Minu jaoks küll. Rohkem ei ole küsimusi. Avan läbirääkimised. Külliki Kübarsepp, palun, Eesti Vabaerakonna fraktsiooni poolt. Aitäh, hea esimees, head saadikud. Mind ajandas siia tulema sirkus, mis me siin nägime eelmise hääletuse ajal. Tegemist oli ehtsa puudumistreigiga IRL-i poolt. Sotsid istusid kohal, aga nuppu ei vajutanud ja osaliselt ka siin samas keskel reas. Antud tegevus ja ka antud eelnõu hääletuse üks teema on, kas ja kuidas me toetame väikeste keskmist ettevõtlust.
Maaelus on see suur teema, sest me oleme ju läbi sajandite püsima jäänud ju tänu sellele, et meil on maa elu olemas. Kindlustusseltsid, ühistupangad, kogukonna, vabakonna, koolid, erinevad koostöövormide turgudele pääseda on just see vorm, mida peab Eesti valitsus soosima, aga mitte tegelema sellega, et läbi konkurentsitingimuste kehvendamisega tegeleme ühe ettevõtlussektori, ühe ettevõtlusvormi leebemalt öeldes turu puhastamisega. See ei saa olla valitsuse prioriteet. Vabaerakond toetab väike- ja keskmist ettevõtlust. Ja meie hinnangul tuleb kindlasti maksta ka maaelu ülemineku toetust täiel määral, aga just suunatud eelkõige väike- ja keskmist ettevõtluse suunas. Miks? Me oleme sellise kultuuriruumiga, kus eriti põllumajanduses on näha see, et on öelda nõukogudeaegne suurtootmine, mis on konkurentsitingimustes veidikene paremas olukorras kui väiksemad ja seetõttu tuleb ka väiksemaid enam toetada. Minu sõnum on see valitsuserakondadele, et lõpetame monopolide toetamise. Me loeme igasuguseid skandaalikesi Ekspressist, Äripäevast ja muudest meediakanalitest. Selle tuleb lõpp panna. Aitäh! Tuletan meelde, et me arutame eelnõu 86 OE. Mart Helme, palun! Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel, vabandust. Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud ettekandjad, lugupeetud saal. Ma tahaks meie fraktsiooni nimel rõhutada selle teema puhul aspekti, et tegemist ei ole tõepoolest ainult põllumajandustoetusega. See on toetus kogu Eesti maaelule. 310 miljonit tundub olevat väga suur summa, aga tegelikult, kui me vaatame seda summat üksikasjalisemalt, siis see summa valgub laiali ka teiste eluvaldkondade peale. Ja see selgroog, see, mille ümber tegelikult maal kõik põimub, põllumajandus, saab sellest ainult osa. Ma saan aru pragmaatilistest linnainimestest, kes ütlevad, et viljakasvatus aasta oli hea, järelikult ei ole mõtet juurde anda. Piima toodetakse nii rohkem, kui me tarbida suudame, järelikult ei ole mõtet juurde anda. On küll mõtet juurde anda. Me kõik elame mitte ainult oleviku hetkes, vaid me elame ka tuleviku nimel. Ja tulevik nõuab pidevat investeeringut. Aasta tagasi käisin ma kevadel aprilli kuus Prantsusmaal ja sellel, kui meil oli alles igal pool lumi ja löga, seal juba koristati põldudelt esimest saaki. Kõik võimaliku aia vilja. See näitab, kuidas me konkurentsis oleme klimaatiliselt juba palju raskemates oludes, kui suur osa Euroopast, kes samal ajal maksab regulaarset toetust oma põllumajandusele ja muude meetmete alt ka oma maaelule. Kui meie regulaarselt ei maksa ja teeme ühekordseid toetusi, siis me oma konkurentsivõimet ei tõsta, vaid see meie konkurentsivõime jääb ikka võbelema sinna, kus ta kogu aeg on. Seetõttu meie fraktsioon toetab regulaarsete lisamaksete taastamist meie põllumajandussektorile, sest see on põllumajandussektori konkurentsi, meie maaelu ellujäämise ja meie rahvuse konkurentsivõime ja ellujäämise küsimus. Tõepoolest olen komissioni poolse ettekandjaga nõus, pilti tuleb vaadata laiemalt. Aitäh! Ivari Padar, Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni poolt. Tervist, lugupeed kolleegid. Ega ma tegelikult ei planeerinud sõnavõttu, aga siis ma ütlen, et kõige tuleb. Et kõigepealt ma tunnustan eelne autorid, et nad on panustanud ja näidanud muresid, mis Eesti põllumajanduses on. Ja nagu ikka kõikide
eelarve läbirääkimiste juures, nii palju kui mina neid olen näinud, ikkagi oktoobri kui novembri kui selle peale alati ka pühendub, et kuhugi midagi juurde saada, kusagi midagi võtta. Et see, mis puudutab nüüd siis, mis on nagu siin nagu kõrva jäänud ja mille pärast ma tahtsin oma seisukohta avaldada, just kui valitsus ei oleks mitte midagi teinud. Et mul on siin ees ka üks augustikuine Eesti Päevaleht, kus ma ise olen olnud maailmakomissioni esimehena intervju ja kus ma olen rääkinud siis nendest absoluutselt miinimumsummadest, mida oleks vaja, et kriisiabi siis läbi maailmaministeeriumi maksta. Ma olen siin välja ütlenud, absoluutne miinimum, millest me saame rääkida, on suurusjärgus 10 miljonit eurot järgmise aasta eelarves. Kui ma tänasel juhul vaatan siis kokku, et mis siis on toimunud nüüd septembri kui jooksul, millele kindlasti väga tublisti on kaasa aidanud ka see, et põllumehed tulid oma seisukohta avaldama. Me saame rääkida, et koos siis Euroopa Liidu kriisiabiga, koos me maksame ju kusagil 15 miljonist kriisiabi, plus veel on juurde tulnud sellised olulised meetmed nagu siis seakasvatusele, siis konservide valmistamiseks abi ja üks oluline asi, millest pole siin ka räägitud, et tegelikult on leitud 1,7 miljoni euro eest lisatugega põllumajandusregistri informatsiooni ametil selleks, et oma siis võimekust suurendada. Ehk siis see, mis mina augustis olen rääkinud absoluutselt miinimumis 10 miljonit, on tegelikult selle aja jooksul kasvanud 20 miljoni peale. Ja ei tasu selles suhtes ka ette heita, et on seal sees 7,6 miljonit Euroopa Liidu raha. Kui võtta nende proportsioonide järgi, mis on Eesti riik ja võtta seda proportsiooni, mis üleüldse seda kriisiraha maksti, siis Eesti osakaal oleks pidanud seal olema suurusjärgus umbes 2 miljonit. Et võib öelda nii, et maailmaministeerium ja tema ametnikud on teinud päris tubli tööd, et seda summat kasvatada. Meie eri olukorda on siin arvestatud ja see kõik on asi, mis väärib tunnustamist. Ja kui rääkida siis kas või sektoriti, siis minu mõelest täiesti tunnustamisväärne on olnud peaminister tänasel juhul. Et ühelt poolt Eesti riik on teinud otsuse 1,7 miljoni eest, mäletamist mööda, osta turult kokku sealiha, valmistada sellest konserve, sellega leevendada olukorda sealiha sektoris. Teiselt poolt me kuuleme, et lihatööstused impordivad tooret sisse olukorras, kus seda ei peaks tegema. Ja selles olukorras on väga tähelepanu vähem, et peaminister juhtis sellele tähelepanu ja nüüd viibutas sõrme. Ja null emotsiooni kahjuks põllumajandus tootjate poole pealt. Pigem õigustused, et import ongi hea. Nii et siin ma tahan ütelda seda, et see, et tänasel juhul valitsus ei ole pingutanud kriisi lahendamiseks, see ei ole õige. Jah, et see, mis puudutab, ja see, mis puudutab ka see top-upi maksmist. Igal juhul on ju niimoodi, et loomulikult maailmaministeerium oleks võinud ju selle 7,6 miljoni euro ulatus täpselt samamoodi selle otsuse, et ütleda, see asi on top-upi maksmist. Ehk selle väljamaksimise aeg oleks olnud järgmise aasta lõpul. See, et valitsus on tänasel juhul teinud otsus, et võimalikult kiiresti selle väljamaksta läbi nende kriisi abi instrumentide, see on olnud õige otsus, võtame seda, kuidas tahame. Nii et igal juhul on niimoodi, et igasugune lisaabi põllumeestel on väga teretunnud. Ma tunnustan ja kiidan väga neid, kes selle nimel on sõna võtnud, aga seda ütelda, et valitsus ei ole mitte midagi teinud, antud olukorras ei saa, kui võtta võrdlusi ka Läti ja Leeduga. Me ei tea, mis on Läti ja Leedu eelarve 2016. aastal täpselt. Mul on küll mingid esialgsed prognoosid, mis nad võivad olla, aga see, mis puudutab top-upi makset, siis vähemalt Läti puhul on ilmselgelt see ainult osaline, millest saab juttu olla. Nii et maailukomissioni esimees Ivari Padar on omalt poolt valitsusel ettepanekud teinud, et valitsus on need ettepanekud peaaegu kahekordselt kuulan ja sellest tulenevalt on niimoodi, et mina ei saa antud ettepanekud toetada. Olen rääkinud. Martin Repinski, palun, Keskerakonna fraktsiooni nimel. Palun ka lisaaega, 3 minutit. Aitäh, austatud kolleegid, et ma saan aru, et sellel teemal on juba hästi palju räägitud ja isegi praegu käib väga terav vaidlus siin meil saalis koalitsiooni ja opositsiooni vahel. Aga ma ütlen ausalt, et
sellestel momentidel mul on hea meel, et ma olen opositsioonis vaadates seda, kuidas käituvad need rahvasaadikud, kes lubasid põllumeestele, et seisavad lõpuni põllumeeste huvide eest, aga siin saalis kas peavad kas vaikselt istuma või rääkima sellest, et kui palju on Eesti riik põllumeeste jaoks on teinud ja et seda on piisavalt. Et ma olen nõus sellega, et Eesti riik on tõesti teinud Eestis põllumajanduse jaoks hästi palju. Keegi ei räägi sellest, et keegi ei tee midagi ja keegi ei reageeri. Absoluutselt selles mõttes, et on olnud erinevad ajad ja on olnud erinevad olukorrad. Ja praegu peame ka aru saama sellest, et antud küsimuse kontekstis me räägime mitte kriisi olukorrast, vaid konkurentsist. Et teistel riikidel on võimalus meie põllumeestega täitsa teistmoodi konkureerida, sellepärast, et nendel makstakse, see toob ab juurde meil mitte. Aga minu arust on eelkõige küsimus jällegi suhtumises, et kui räägida kriisist, kui me juba hakkasime sellest rääkima, siis ei tasu unustada seda, et millest see alguse sai. See sai alguse sellest, et Eesti koos kõikide ettevõtjadega, koos põllumeestega põhiliselt toetas sanktsiooni poliitikat, aga loogiline on ja sellest räägiti ka alguses, et see kompenseeritakse, et see turg, mis kaob või see kahjum, mis tuleb, see kompenseeritakse kas riigi eelarvest või Euroopa Liidu eelarvest, aga kui me vaatame neid summasid, mis tegelikult laekuvad, et nad on kümnendas kordades väiksemad kui reaalne kahjum. Mitte saamata tulu, aga kahjum. See on see summa, mida põllumehed igapäevaselt reaalselt kulutavad ja ei saa tagasi, kuna hind on liiga madal. Kui me rääkisime sealihast ja seakasvatussektorist, siis hästi palju räägitakse konservidest, et see on selline asja, mis päästab meie seakasvatajad ja mingil määral ja seda tuakse kogu aeg ette. Ma saan aru, et see on tõesti väga hea PR käik, aga see tegelikult korjab ainult 1% Eesti sealihast ja ostab kokku ainult 1% ulatuses. Nii et selles mõttes see on suhteliselt väike ja mõttetu käik. Ja minu mõte, mida ma olen juba korduvalt siin rääkinud, on selles, et ei tasu võtta selle top-upi toetusena põllumeestele. Et see on ikka toetus Eesti eelarvesse ja see kindlasti tuleb väga kiiresti tagasi, et isegi kui vaatame, kuhu põllumehed kulutavad neid top-upi, siis suurim osa läheb palkade maksmiseks, veel mingi osa läheb mingi arvede maksmiseks. Palkades, nagu me teame, et rohkem kui pool tuleb kohe tagasi Eesti eelarvesse, samamoodi näiteks nende arvedega ja teiste kuludega, et kohe ei tohi unustada sellest, et maksudena mingi summa laekub kohe, aga veelgi rohkem laekub järgmisel aastal ja järgmisel aastadel sellest, et kui põllumees või farm ei pane oma uksed kinni, tegutseb edasi, maksab inimestele palka. Mihail Korbilt tuli väga asjalik küsimus, et millal tuleb pankrooti laine ja miks ei ole hetkel nii massiline, nagu kõik ennustasid. Tegelikult on massiline. Tegelikult sellest põllumehed ei ole need inimesed, kes hakkavad kogu aeg sellest rääkima ja ärgi mõelges, et see, et põllumehed tulid siia Toompeale sügisel, et see oli nende jaoks mingi väga hea üritus ja kõik nautisid seda. See on pigem tegemata töökoodus ja väga raske teekond. Ja kui te jalgiksite seda, siis te teaksite sellest, et kindlasti see oli nii. Kui me räägime sellest, et miks üldse peab põllumajandust toetama Eestis ja et miks need toetused peavad olema makstud ja miks mitte maksta neid näiteks inimestele, kes on
no, kas sotsiaalvaldkonnale või teistele valdkonnadele, et kindlasti seda peab ka toetama, aga ei tasu unustada sellest, et juhul kui me ei toeta majandus kriisi olukorras, nagu see põllumajandus praegu on, siis homme neid lihtsalt see valdkond, näiteks piivandusvaldkond, võib olla surnud ja siis me ei saa neid makseid ja ei saa tulevikus pensiooni maksta ja nii edasi. Ja ma vabandan, et ma olen natuke emotsionaalne ja ma ei lõpetanud oma mõtte, kui ma hakkasin rääkima Mihhail Korbi küsimusest. Aga mõtte oli see, et miks see ei ole nii massiline, nagu võiks olla. Asi on selles, et põllumehed lihtsalt ei saa oma tegevust lõpetada. Isegi kui nad näevad, et nad töötavad miinuses, siis ja põhjus on väga lihtne. Ennemus vähemalt reaalselt tegutsevaid põllumehi on taotlenud ja on saanud investeeringu toetusi, et osta tehnikat, et rekonstrueerida oma farmeid ja nii edasi ja mis oli loogiline, kuna ilma selleta ei oleks üldse võimalik, et Eesti põllumajandus oleks jätkusuutlik. Aga see investeeringu toetus tähendab seda, et põllumees ei saa 5 aasta jooksul oma tegevust lõpetada. Muidu tema peab maksma kogu see raha tagasi Euroopa Liidule või sellele fondile, kus ta on raha saanud, mis tähendab jällegi tema jaoks võimatud võlakoormust ja pankrooti menetlus ka ei ole nii lihtne, kuna me teame, et enamus põllumehe on oma vara pandi annud või käenduslepingud allkirjastanud, kus nad vastutavad kogu oma varaga selle oma ettevõtte, oma farmi tegevuse eest või põllumajandusliku tegevuse eest. Nii et ma arvan, et see on praegu on küsimus suhtumises ja praegu on küsimuses mitte selles, kas me toetame ühe või teise valdkonna Eesti majanduses, vaid küsimus on selles, kas me toetame Eesti eelarvet, kas me tahame, et Eesti eelarve ja Eesti majandus oleks jätkusuutlik tulevikus või mitte. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole, sulgen läbirääkimised. Eelnõule 86 OE muudatusettepanekuid laekunud ei ole. Juhtivkomisjon on teinud ettepaneku, et viia läbi eelnõu 86 OE lõppääletus. Alustame lõppääletuse ettevalmistamisega. Head ametikaaslased, kuna eelnõu 86 OE nõuab vastuvõtmiseks Riigikogu koosseis vajalt enamus, siis enne lõpphääletust viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 57, Riigikogu liiget puudub 44. Head ametikaaslased, panen lõpphääletusele otsuse eelnõu 86 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada.
Tulemusega poolt 38, vastu 4 ja 3 erapooletut on Eesti Keskerakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi Valitsusele eelnõu 86 OE. Selle tulemusega otsust vastu ei võetud. Sellega on neljanda päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi viienda päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsus algatud elektroonilise side seaduse ning elektroonilise side seaduse ja riigilõivu seaduse muutmise seaduse eelnõu 51 SE esimene lugemine. Ja palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks majandus- ja taristuminister Kristen Michal, palun. Austatud juhataja, austatud Riigikogu liikmed. Vabariigi Valitsus on siis esitanud Riigikogu menetlusse elektroonilise side seaduse ning elektroonilise side seaduse ja riigilõivu seaduse muutmise seaduse eelnõu. Eelnõu väljatöötamise peamiseks eesmärgiks on tõhustada numeratsiooni efektiivsemat kasutamist. Esiteks siis täpsustatakse numbriloa pikendamise keeldumise ja numbriloa kehtetuks tunnistamise aluseid. Number tuleb efektiivselt kasutusele võtta 6 kuu jooksul pärast numbriloa saamist. Number on kasutuses, kui numbriloa kehtivusaja jooksul on esinenud sisenevat või väljuvat liiklust või numbriga on seotud kehtiv sideteenuse leping ja number on valitav. Teiseks sätestatakse numbriloa omanikule kohustus kasutada Eesti numeratsiooniplaani numbreid teenuste osutamisel selliselt, et neile oleks võimalik helistada või saada sõnumit Eesti teise sideettevõtja kliendil. Eesmärk on tõkestada eritariifsete kõnede petuskeeme. Esinenud on juhtumeid, kus numbriloa omanikud on tahtlikult jätnud Eesti sidevõrkudest juurdepääsu teatavatele numbritele loomata. Küll aga lubatakse võrku sisse kõnesid välismaalt, mille põhjal on mõnikord üles ehitatud petuskeemid. Kolmandaks antakse tehnilise järelvalve ametile riikliku järelvalve teostamiseks Riigikogu julgeolekuasutuste järelvalve erikomissioni ja sideettevõtja esindaja juuresolekul õigus tutvuda logifailidega. Justiitsministeeriumi ettepanekul muudetakse logifailide ja taotluste säilitamise tähtaega seniselt 5 aastalt 10 aastale. Tähtaega on vaja pikendada, et tagada logifailide kui tõendite säilitamine kuni õigusvastasuse tuvastamise või kahju hüvitamise kaebuse esitamise tähtaja lõppemiseni, milleks on samuti 10 aastat. Ja neljandaks lükatakse universaalteenuse maksemäära jõustumine 1. jaanuarit 2016 edasi 2020. aasta 1. jaanuarile. Seda põhjusel, et Eestis on sideteenused elanikele väga hästi kättesaadavad ja puudub vajadus määrata universaalteenuse osutamise kohustusega sideettevõtjat. Ja seega ei teki sideettevõttele ebamõistlikult koormavaid kulusid. Seetõttu puudub vajadus eelpool nimetatud maksemäära kehtestamiseks ja vastav tähtaeg lükatakse edasi. Palun toetada eelnõu esimene lugemine lõpetada. Aitäh. Austatud minister, teile on ka vähemalt üks küsimus. Viktor Vassiljev, palun. Aitäh, härra Riigikogu aseesimees. Hea minister, ütelge palun, kas see regulatsioon kuidagi muudab ka USA's registreeritud nii-öelda toll-free numbrit kasutamist nagu 1800 ja 1400. Kas nad jäävad siis Eestist helistades tasuta, nii nagu nad kogu maailmas on või midagi muutub? Aitäh. Aitäh, antud eelnõu peaks ikkagi puudutama Eesti numbreid. Need petuskeemid, millele siin viidatakse, need näited ka, mida toodi, on juhtumid, kus te näete numbreid, mida on kasutatud, just Eesti numbrit on helistatud tagasi, nad on eritav riipsed, et see puudutab seda. Aitäh. Austatud minister, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks majanduskomisjoni liige Erki Savisaar, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed. Majanduskomisjon arutas seda küsimust 27. oktoobri istungil ja lisaks sellele tehnilisele küsimusele, mida minister siin tutvustas, koorusid hoopis teravamalt välja 3 teemat. Et esiteks pakkus kõvasti kõneainet see sama pealtkuulamis logifailide salvestamise tähtaja muudatus. Kui selle pikkuse 10 aasta kohta vastuväiteid kellelgi ei olnud ja see tundus mõistlik, siis küll aga oli küsimus selles, kes peaks neid logifaile hoidma. Kas seda peaks endiselt tegema sideettevõtjad või võiks selle kohustus anda riigile?
Ja siin kohal küsiti arvamust ka prokuratuurilt ja arvamuse saatis ka Infotehnoloogia Liit. Ning nende arvates on mõistlik, kui neid logifaile hoiaks edaspidi sideettevõtte asemel mõni riigiasutus. Ja seda just sel põhjusel, et tänaseks päevaks on kahetsusväärselt tekkinud olukord, kus vaatamata sellele, et riik on sideettevõtjatele osaliselt kompenseerinud vastavate tehniliste lahenduste tagamiseks tehtud kulutusi ning vastavate toimingute logifailide juurdepääsu toimingute taotluste säilitamise kohustuse rikkumise eest näeb seadusette väärteomenetluse, ei ole sideettevõtted olnud suutelised seda kohustust viimasel ajal ootuspäraselt täitma. Ja sellest tulenevalt, et kellegi õigushuvid isaks riivatud ja Eesti julgeolek oleks paremini tagatud, võiks edaspidi sellega tegelda mõni riigiasutus. Kas nüüd prokuratuur ise või keegi kolmas, see on veel arutelu teema, et kui prokuratuuril endal ei ole selliste logifailide hoidmiseks võib-olla tehnilisi lahendusi või teadmisi, siis iseenesest on need võimalused olemas Eesti Rahvusarhiivil, kellel on nii vasta pädevus kui ka volitused antud teabe, seal hulgas ka riigisaladust sisaldava teabe käitlemiseks. Tõsi, uute ülesannete lisandumisega peab kaasnema ka täiendav finantseerimine, kuid kindlasti on nende logide hoidmine Rahvusarhiivis soodsam kui uue lahenduse ehitamine kuskile mujale. Ja kui sellest hinnast üldse rääkida, siis see maht tegelikult nende failidel on nii väike, et me ei saa siin mingitest väga suurtest kulutustest üldse rääkida. Veel vähem mõistlikkusest uue süsteemi ehitamiseks, puhtalt nende logifailide hoidmiseks. Teise küsimusena, mida nüüd siin seaduseelnõus algtekstis üldse ei olnud, kerkis üles sideseaduse paragraf 90, millele juhtisid tähelepanu nii Infotehnoloogia Liit kui ka erinevad sideettevõtted. Ja see paragraf puudutab siis telekanalite edastamise eritingimusi kaabellevi võrgus. Ja üks küsimus oligi selles, et miks peaks seadma eritingimusi kaabellevile, aga ei ole neid seatud ühelegi teisele levile, mille poolest näiteks satelliitlevi on parem või halvem. Ja siin ühe mõttena oleks siis, mis välja toodi selle sõnastuse universaalsemaks muutmine, et need tingimused kehtiksid ühtemoodi kõigile levitajatele. Ja sama paragrafi teistes osades räägitakse ka nii nimetatud must-carry kohustusest, mis siis näeb ette telekanalite edastamist, kohustuslikku edastamist, juhul kui kanali tootja ei nõua levitajalt tasu selle eest. Ja kõigil kanalitootjatel on õigus nõuda mõistliku tasu. Ja üldiselt kommertskanalid siin nagu probleemi ei näe ja nendega ka mingisugust vastuolu siin ei ole. Küll aga on meil olemas Eesti Rahvusringhääling, kellele on seatud teatavad eritingimused. Nimelt Rahvusringhäälingu kanaleid tuleb edastada sõltumata sellest, kas nad tasu küsivad või ei küsi. Ja see on seadnud nad mõnevõrra jõupositsioonile läbirääkimisel kanalite edastajatega. Ja nad küll ise väitsid, et nad ei küsi tasu mitte telekanali edastamise eest, vaid hoopis autoritasusid, aga väidetavalt on lepingutes siiski need sõnastused teistmoodi ja küsitakse tasusid ka levitamise eest, mis nagu ei ole päris õige. Et siin see ei ole nüüd päris see küsimus, mida see seadus võiks otseselt lahendada, aga siin teatav vastuolu on. Ja kolmas selline suurem arutelu teema
oligi seotud selle universaalteenusega, mis siis sisuliselt puudutab taksofone või telefoniautomaate ja telefonikatalooge, mida meil siis mõnda aega ei ole olnud, küll aga seaduses on sees, et alates järgmise aasta 1. jaanuarist peaksid nad meil tagasi olema. Ja kuna nad omal ajal kaotati sellepärast, et puudusid tarbijad või puudus huvi ja tänaseks ei ole seda huvi kuidagi tekkinud, siis on pakkumine see asi edasi lükata. Ja kui sa juuritud, et miks me edasi lükkame, miks me üldse seda universaalteenust maha ei tõmba, siis põhjendati seda seisukohaga, et äkki kunagi ikkagi see huvi tekib ja parem, kui kogu see regulatsioon oleks seaduses kirjas ja nihutame lihtsalt seda tähtaega siis selle 5 aastat. Arutelu tulemusena otsustati siis konsensuslikult teha ettepanek esimene lugemine lõpetada ja määrata muudatusettepanekute tähtajaks 5. november käesoleval aastal kell 12. Aitäh! Hea ettekandja, tänan teid, küsimusi ei ole. Kas soovitakse avada läbirääkimisi fraktsiooni esindajate poolt? Ei soovita, juhtivkomisjoni seisukoht on, et eelnõu 51 esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõu 51 muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleval aasta 5. november kell 12.00. Sellega on esimene lugemine lõpetatud ja 5. päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi 6. päevakorrapunkti juurde, milleks on Eesti Vabaerakonna fraktsiooni algatud kohalike omavalitsuste volikogu valimise seaduse paragrahv 34, täiendamise seaduse eelnõu 49 esimene lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Andres Herkel, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud Riigikogu liikmed. Vabaerakonna fraktsioon esitas selle õige lakoonilise seadusmuudatusettepaneku siis juba 3. juunil Riigikogu menetlusse. Ja eesmärgiks on täiendada siis kohaliku omavalitsuse volikogu valimise seadust ühe lõikega, mis ütleks, et kandidaatide arv ringkonna nimekirjas ei või olla suurem kui 2-kordne mandaatide arv selles ringkonnas. Nüüd teema juurde tulekuks üks selline üldisem märkus, et Eestis on valimisseaduse lähiajalos muudetud peamiselt kas sellepärast, et valimistel osalejad on käitunud niisugusel viisil, et see tekitab avalikkuses kas võõristust või pahameelt või siis on valimised annud ootamatu tulemuse selles osas, et näiteks kompensatsioonimandaadi on saanud keegi väga vähese toetusega kandidaat. Ja sellest tulenevalt meil viimasel ajal põhiliselt valimisseadusi kohendatud ongi. Neid on kohendatud ühtepidi siis selles suunas, et valija hääle kaal või tähtsus valimistulemuse kindlaks tegemisel oleks suurem, see on oma väljundi leidnud eeskätt Riigikogu valimiste puhul. Ja samuti on ajaloos sisse viidud üks niisugune piirang, millega on reguleeritud Riigikogu valimisnimekirjade pikkus. Ehk praegusel juhul Riigikogu valimistel ükski erakond ei saa välja panna rohkem kui 125 kandidaati, mis on siis iga ringkonna mandaatide arv plus 2 igalt poolt veel juurde. Nüüd analoogilist piirangut ei ole kehtestatud kunagi Eestis kohaliku omavalitsuse volikogu valimistel. Küll aga eriti viimased kohalikud valimised ja eriti Tallinnas andsid niisuguse huvitava pildi, et see kordade arv, kui palju ületasid erakondade nimekirjad volikogu mandaatide arvu, see hakkas lähenema juba 6-kordseks volikogu mandaatide arvuks ja ületas koguni 2 erakonna puhul 5-kordse volikogu mandaatide arvu. Tallinna volikogu teatavasti on 79 liikmeline, paremalt oli ta väiksem, seda on suurendatud, võib-olla minu mõelest liigagi suurendatud. Ja üks erakond pani viimastel valimistel välja 454 kandidaati
ehk 5,75 korda oli ületatud volikogu kohtade arv, teine 397, 5,03 korda. Ja selle asja teine pool on nüüd see, et kui vaadata, kui palju nende kandidaatide hulgas oli neid, kes said kas null häält või ainult ühe hääle oma valimisringkonnas, siis piinlikust tekitaval kombel ka suurte erakondade kandidaatide hulgas on neid ikka olnud kümneid ja kümneid. Kokku viimastel oma valitsuse valimistel Tallinnas oli selliseid kandidaate, kui mu mälu ei peta, 76, aga neid esineb siin seal mujalgi Eestis. Nüüd selleks, et ei jääks muljet, et see eelnõu tegeleb ainult sellega, et võtta see ebaratsionaalne võidujooks nimekirja pikkusele maha pealinnas, on eelnõu esitajad ise natukene analüüsinud ka seda, mis moodi see asi toimub erinevates maapiirkondades, erinevates valdades, linnades. Samuti on ühe sellise kokkuvõtte teinud Vabariigi valimiskomisjon. Sealt nähtub, et kõige suurem ülepakkumine tõepoolest viimastel valimistel ja üldse ilmselt ajale suurim ülepakkumine oligi seotud Tallinnaga, kogu muu Eesti kohta tuli siis üks näide sellest, kus valimisliit meie valdkose ületas ka 5,26 kordselt antud valla volikogu liikmete arvu. On väga üksikuid näiteid, üks erakond, kes on tugev eeskätt Kirde-Eestis, on Kirde-Eesti linnades pannud välja nimekirju, mis on niimoodi 3,33, 3,26, 3,52 korda volikogu liikmete arv. Paldiskis üks valimisliit, aga üldiselt reeglina seda piiri ei ületata või ületatakse siis sellisel määral, et see jääb kuugi 2-3-kordse volikogu mandaatide arvu vahele. Eelnõu esitajad on veendunud selles, et sellise mõistliku piiri seadmine tuleks kasuks valimiste tõsiselt võetavusele. Ka nende väikeste valdade analüüs kinnitab, et pikkade nimekirjade lõpus on hästi palju null ja ühe hääle saajaid, mis ei ole ilmselt kõige sihipärasem. Ja ma oma analüüsist ühe maakonna põhjal julgeksin isegi tuua sellise väite, et pigem kalduvad hästi pikkade nimekirjade esitamisele sellised kooslused, mis on ühes või teises oma valitsuses olnud võimul võrdlemisi pikka aega või vähemalt ühe koosseisu, et nendel on niisugust. Kuidas me seda viisakalt nimetame, kas administratiivseks ressursiks või mõjutamise ressursiks, et välja panna ülipikk nimekiri. Meie arvates ei ole see väga mõistlik. Me väga tahaksime iseenesest näha, et sellist asja reguleeriks poliitiline kultuur, aga Tallinnas toimunu kinnitab, et asi on läinud järjest absurdsemaks, ulatudes siis, nagu ma osutasin, viimastel kohalikel valimistel 400 ligi 500 liikmeliste valimisnimekirjade esitamiseni, see on muutunud omaette võidujooksuks. Ja meie arvates ootavad inimesed valimistelt ikkagi sisukat debatti, mitte sarnast orientatsiooni nimekirjade pikkusele, mis kahtlemata paneb ka erakondadele väga suure halduskoormuse ning sellel võib olla isegi demoraliseeriv toime. Ei maksa alahinnata ohtu, et suur värbamisel kasutatakse administratiivset ressurssi, reeglina teevad seda võimu parteid või võimu nimekirjad. Ühes Tallinna linnaosas ma isegi oma piiratud teadmiste pealt loetlesin ühes nimekirjas 27 inimest, kes mingil moel on
otseses töövahekorras munitsipaalasutustega. Ja selle seaduseelnõuga ei kaasne mingeid kulusid ning algatajad on seisukohal, et see tugevdab demokraatlike valimiste autoriteeti ja otsuste legitiimsust, et selle mõjud on positiivsed. Ja lõpuks ka selline märkus, et ilmselt see ei ole kindlasti eelnõu peaeesmärk, aga ka valimiskomisjonilt võtaks ära lisakoormust. Ilmselt võtaks ära psühholoogilisi pingeid ka inimestelt, kes ei ole valimisnimekirja tulnud mitte niivõrd vabal tahtel, vaid sellise intensiivse mõjutamise ja keelitamise tagajärjel, et pärast kohkunult vaadata, et nimekirja mind kuhugi pandi, aga hääli üldse mitte ei tulnudki. Ja lõpetuseks on mul hea meel eeldada, et pärast seda, kui Vabaerakond selle algatusega välja tuli, ka sotsiaaldemokraadid liitsid selle oma demokraatiat puudutavasse paketti, millega avati koalitsiooni läbirääkimised. Kahjuks see sinna sisse ei läinud, kui mustvalgel mul teie seisukoht on olemas. Ka teised erakonnad Tallinnas või vähemalt üks neist on nii-öelda kuluaarivestlustes mulle maininud seda, et tegelikult need pikad nimekirjad ei ole mitte kellegi huvides. Nendest võiks ka loobuda ja seada see ülempiir siis kahekordse volikogu suuruse peale või milles me oleme kindlasti avatud. Me võime rääkida ka ehk kuni kolmekordsest suurusest, aga kindlasti mitte enamast. Aitäh! Aitäh ja ettekandja, teil on ka küsimusi. Krista Aru, palun! Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja. Te peatusite siin lõpus ühel sellisel väga õigel printsiibil, mis tegelikult minu meelest läbib kogu seda seaduse muudatust, aga kas oleks võimalik, et te avate või selgitate selle veelgi paremini ära, kuidas see nimekirjade pikkuse piiramine ikkagi tugevdab seda Eesti inimeste silmis olevat autoriteeti demokraatliku valitsemisele. See on oluline ja te peatusite, aga võib-olla veel pikemalt. Aitäh! Aitäh! No ma arvan, et kõigepealt esimene pool on sellest, et kui palju sellist ressurssi pannakse valimiste eel lihtsalt värbamistegevusele, et see ei pruugi olla kõige veenvam ühiskonna jaoks nii keda värvatakse kui ka nende jaoks, kes võib-olla jäävad värbamata, sest nad keelduvad. Ja teine asi on see, et seal kulub hästi palju niisugust valimiskorralduslikku energiat, mis kindlasti oleks otstarbekam, kui erakonnad pööraksid rohkem tähelepanu programmilistele ja sisulistele aspektidele, valimiste eel, debattidele, mitte sellele võistlusele või võidujooksule, kellel on siis esitatud pikem nimekiri. Ja lõpuks need pikad nimekirjad, noh, ega valijad neid ka väga tõsiselt lõpuks ei võta. Aitäh! Mihail Stalnuhhin, palun! Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja! Iga kord valimiste ajal räägitakse, et iga hääl on tähtis, iga hääl otsustab. Sellest ma teen järelduse, et kui kandidaat saab ühe, kaks või kolm häält, selle ei ole mingit tähtsust, iga hääl on tähtis. Siis me räägime, tähendab nendest inimestest, kes kandidaatidest, kes saavad null häält. Ja teie kõnes pidevalt kõlas paar korda igastahes piinlik, paar korda sihipärane selles mõttes, et mitte sihipärane. Nüüd ma püüan aru saada, et piinlik, kellel võiks olla piinlik, sellel inimesel, kes ise enda poolt ei läinud hääletama või tema valimisnimekirjal või tema erakonnal, aga see on nende asi, see on tema isiklik asi ja see on erakonna asi, kui nad tahavad seda piinlikust tunda, las nad tunnevad. Mitte sihipärane vahendite kasutamine, aga see on tema isiklike vahendite või erakonna või valimisnimekirja vahendite kasutamine. Miks peaks seda piirama? Aitäh! Aitäh!
Ma arvan, et see piirang ei piire selles mõttes kellegi õigusi, et erakonnal on võimalik viia läbi sisevalimised selleks, et on kaks moodust, et saate Narvas nimekirja välja pannes erakonna sees teha selle valiku mingile piiratud hulgale kohtadele, kes teil on nimekirjas, ja teine meetod on siis niiviisi, et minna värbama kogu Narva linna selleks, et nad oleksid ühe või teise, näiteks teie erakonna nimekirjas. Ja sellisel moel on võib-olla tõesti ühe hääle kaupa võimalik enamuse toetus kokku saada, aga meie arvates see põhimõtteliselt deformeerib niisugust avatud ja mõistlik valimiste mõtet. Siin muude argumentide hulgas on öeldud ka seda, et kas inimestel ei pea siis olema õigus kandideerida. Vaadake, sellega on nii, et kohalikel valimistel on see kandideerimisõigus tagatud Eestis väga hästi. Igaüks võib moodustada kodanike valimisliidu ja nad on siin seal ka edukad erinevalt Riigikogu valimistest, kus me oleme selle piirangu juba kehtestanud. Riigikogu valimiste puhul ma näen tõsist lävendit selleks, et kes saab nimekirja välja panna, kuidas seda tehakse, millised protseduurid on vaja läbida erakonnana registreerumiseks ja nii edasi. Nii et küsimus, kelle asi see on, ma arvan, see võiks olla erakonna asi, kes komplekteerib oma nimekirja teatud eelvaliku alusel, kui tõepoolest on nii palju tahtjaid kandideerimiseks. Aitäh! Helmen Kütt, palun! Tänan, austatud eesistuja, lugupeetud ettekandja. Kindlasti regulatsioonid, kui need on hea eesmärgi pärast ja midagi parandavad, siis on õigustatud. Mind natukene teie ettekandes riivas see, et te tõite näite, et isegi munitsipaalasutustest inimesed kandideerivad, uskuge kandideerivad ka riigiasutustest ja kohalikest omavalitsustest. Ja ma arvan, et parem on, kui inimesel on erakondlik või maailmavaade ja ta kandideerib, et see ei ole ju keelatud neile. Samas näited, kus see nimekirja kus on probleemiks teite te Tallinnast, et miks te ei algatanud siis pealinna seadus, sest ainult Kose vald oli see, kus see probleem oli. Ja kas oleks nagu ka õigem see, et kui piirata näiteks 7 liikmelise volikogu määra 14 kandideerijaga, me tegelikult teame, et inimesed loovad siis valimisliidu, aga nad kandideerivad valimisliidu või kahe valimisliidu või kolmega, aga tegelikult nad kõik kuuluvad ühte erakonda. Et kas see oleks nagu siis ausam ja õigem ja kas see ei ole just nagu selline tegeliku olukorra keeramine? Aitäh! Aitäh! Mis puudutab selle küsimuse viimast otsa, siis see, kas kahekordne või kahepoolekordne, noh, kolmekordselt ma pean ise juba natukene liiga pikaks. Selle üle võib kindlasti diskuteerida, aga esiteks neid näiteid üle Eesti ei ole nii palju. Need reeglina lõpevad ka selliste inimestega, kes tegelikult valimistel hääli ei saa. Ja pigem ma arvaksin, et kui siin tekib mingisugune konkurents nimekirja kohtadele, siis see võib pigem demokraatiat elavdada. Need kohad maapiirkondades, kus on väljas olnud ülipikad nimekirjad, need ülipikad nimekirjad on ikkagi selles oma valitsuses tihti peale küllalt tugevas olukorras või võimu olukorras olevad nimekirjad harvadel juhtudel suudavad nii-öelda troonipretendendid väga pika nimekirja välja panna. Ja mis puudutab pealinna seaduse muutmist, siis meil on valimisseadus ühtne üle Eesti ja nii peab see ka edaspidi olema. Ma arvan, et siin selles mõttes seda tehniliselt teha ei saa ja ei ole ka vajalik. Ja ma arvan, et need regulatsioonid ei ole mõeldud mitte ainult ühele omavalitsusele. Aga ühe omavalitsuse puhul see näide oli terav. Jah, tõepoolest, ka munitsipaalasutuste töötajatel on kahtlemata õigus kandideerida valimistel. Aga kui ma näen seda, et selles võidujooksus massiliselt neid haaratakse ühte ja samasse nimekirja, siis ma teen siit kodanikuna teatud järeldused, mis kõnelevad sellest, et ega see ülipikk nimekiri kõige paremal moel ei tööta. Aitäh! Tarmo Tamm, palun! Aitäh, juhataja, hea ettekandja! Et see võitlus käib ikka Tallinnaga, aga ma arvan, et Tallinn ei ole kogu Eesti.
ja erakonnad ei ole ka kogu valijaid esindavad mittetulundusühingud. Aga ma küsin selliselt, et ega üks Vabaerakond on kalgus saanud valimisliitudest, et miks te piirate valimisliitude kandidaate arvu, et valimisliidud ei ole ju võrdväärsed partnerid erakondadele, sest seal ei ole esialgu tuntud nimesid, neil pole ressurssi ja samal ajal te tahate neid piirata. Et valimisliidud ongi alged selle jaoks, et poliitikas kaasa lüüa ja võib-olla see ongi esimene samm selle inimesele, kes valimisliidus kandideerib. Et minu meelest, et see piirame selles mõttes ei ole küll õige. Te panete valimisliidud väga ebavõrdse olukorda. Aitäh! Aitäh, ära küsija. Ma arvan, et valimistel osalevad subjektid peaksid olema võrdses olukorras ja seda ka nimekirja pikkuse osas, kui selle maksimum pikkus suudetakse välja panna. Praegu valimisliidud ja erakonnad kahtlemata kohalikel valimistel ei ole võrdses olukorras. Nimelt erakondi rahastatakse riigieelarvest. Erakondadel on võimalik oma nimekirju toetada. Suurtes linnades toetatakse väga jõuliselt. Ja valimisliidud kindlasti ei ole võrdses olukorras. Nüüd see nimekirjade pikkuse küsimus, kui seda võrdselt mõlemale poolele reguleerida, siis see seda võrdsust kindlasti maha ei võta. See on ikkagi rahastamise küsimus, milles või ebavõrdsust maha ei võta. Rahastamise küsimus on see, mis ebavõrdsust tekitab. Aga kui teil peaks tulema selline ettepanek, et te leiate ka, et erakondade rahastamise mudel näiteks Tallinnas või Tartus osalenud valimisliitude osas, Tartus jõudsin nad ka volikokku eelmistel valimistel, oli äärmiselt ebaõiglane ja te arvate, et seda saaks natukene maha võtta sellega, et jätta valimisliitudele nimekirjade piirang peale panemata ja panna ainult erakondadele, siis te võite ju sellise muudatusettepaneku esitada, eks siis põhiseaduskomisjon seda arutab. Aga eelnõu algatajatel sellist lähenemist algselt meeles ei olnud. Aitäh! Ja ettekandja, ma väga vabandan teie ees, aga ma alandlikult paluksin, et palun, et kas saate korraks oma kohale minna. Kuna meil on tulnud siin üks kiri ja ma arvan, et te vajate seda protseduurilist korraldamist koha peal, mitte siin, läheme edasi. Mul on palve saali operaatorile, et kõik need küsimused jääksid üles. Olen saanud Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni aseesimehe Kalvi Kõva autogrammiga kirja, kus SD fraktsioon palub pikendada Riigikogu istungit, kuni päevakorra ammendumisin, aga mitte kauem kuni 14.00, nii me peame selle ettepaneku läbi hääletama. Head ametikaaslased, olen saanud, Riigikogu juhatus on saanud 27. oktoobril 2015 SD fraktsiooni aseesimehe Kalvi Kõva poolt ettepaneku, kus fraktsioon palub pikeda Riigikogu istungit kuni päevakorra ammendumisin, aga mitte kauem kui 14.00. Nii palun teile head ametikaaslased võtta seisukoht ja hääletada.
Tulemusega poolt 59, vastu 3 ja erapooletuid 3 leidis ettepanek toetust ja tänane Riigikogu istung on pikendatud kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui 14.00. Hea ettekandja Andres Herkel, ma väga vabandan ja palun teid tagasi nüüd Riigikogu kõnetooli. Palun ja läheme edasi küsimuste vooruga ja Peeter Ernits, palun teie küsimus. Lugupeetud juhataja. See on tulenupp, mis te vajutasite mikrofonu teie sees. Nii, et võite rääkida. Kuna tuli kõle? Hea juhataja ja ettekandja, et minu küsimus on selline, et see on üks meetod nii-öelda kohaliku võimu põlistamise vastu ja selles mõttes on ta minu mõelest tervitatav. Aga ma küsin, et tegelikult peaks vaatama asja tervikuna ja kas te olete mõelnud ka muid meetodeid, kuidas seda teha, et kohalike nii-öelda perekondade või võib ka nimeta klannide mõjuvõimu vähendada oma võimu põlistamisel? Aitäh! Aitäh, lugupeetud küsija! See ei puuduta võib-olla seda eelnõud, aga Vabaerakond töötab selle nimel kogu aeg. Aitäh! Mihail Stalnuhhin, palun! Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja! Andres, ma väga austan sind ja suure austusega suhtun ka teie demokraatia paketti, aga jällegi kogu austusega pean ütlema, et sa ei vastanud minu esimesele küsimusele. See oli nii lihtne. Seepärast ma praegu lihtsustan veel rohkem, eks ju. Et elevant arvab, et saba normaalne pikkus on 1,5 meetrit. Tema all elav hiir arvab, et saba normaalne pikkus on 10 sentimeetrit. Kuidas saab nende eest otsustada selle sama saba pikkusega ja kas keegi juurest, kellel saba üldse ei ole, on võimeline sinna sellesse vaidlusesse sõna sekka ütlema või parem las jääb nii, nagu igaüks ise otsustab? Aitäh! Aitäh! Ma nüüd neid elevante ja hiiri niimoodi ei tunne, aga eelnõu algatajad on seisukohal, et saba normaalne pikkus kohalike omavalitsuste valimiste nimekirjadel on 2 volikogu liikmeskonda. Ja varemalt on Riigikogu otsustanud, et saba normaalne pikkus Riigikogu valimisnimekirjadel on 1,25 Riigikogu koosseisu. Või natukene vähem, 101 plus 24, eks. Et need otsused on tehtud ja need seavad kõikide jaoks võrdsed võimalused. Ma vastasin teie küsimusele ka eelmine kord enda meelest asjakohaselt selles osas, et probleemi valimisõiguse kuidagi ebaproportsionaalsest piiramisest kohalikel valimistel Eestis rääkida ei saa. Sellest saab rääkida Riigikogu valimiste puhul ja see on seotud erakondade registreerimisele, seotud kõrgete lävenditega, kautsioniga ja nii edasi ja nii edasi. Aitäh! Mark Soosar, palun! Lugupeetud juhataja ja ettekandja! Mulle jäi, Andres, sinu ettekandest mitte korda kõlama see null häälega mandaadi saamine. Ja kas sa ei ole mõelnud oma erakonnaga, et võib-olla need hädad peituvad hoopis teises asjas? Võib-olla need peituvad selles, et üks inimene oma häältega võib sisse vedada terve karja nii nimetatud klakööre, kellel oma arvamus puudub. Ja siis tõepoolest juhtub, Ruhnusaarel oli ka üks mees terve valimisperioodi, kusagil 3 aastat, niimoodi, et null häälega siis ilma sisuliselt, ilma mandaadita teostas kellegi teise arvamust ja võimu. Aitäh! Aitäh, lugupeetud küsija! See lugu null häälega võib juhtuda Ruhnu saarel, et kindlasti suurtemates omavalitsustes ei ole see võimalik, et null häälega lõpuks jõutakse volikogus kuigi tõsia. Ma võtan osalt oma sõnad tagasi. Mul tuli meelde, et Tallinnas on ju tegemist ka ülelinnalise nimekirjaga, et teoreetiliselt on see võimalus täiesti olemas. Et keegi asetatakse nimekirja tippu, saab kompensatsioonimandaadi ja Tallinna volikokku tõepoolest, millise on võimalik ka null häälega jõuda.
Aga selle probleemi teine pool, et keegi väga suure häälte arvu inimene, saanud inimene veab neid, kellel toetus puudub volikokku sisse, ei ole kindlasti praegu selle seaduseelnõu reguleerimise objekt. Ma oma sissejuhatuses osutasin küll sellele, et kuidas Eestis valimisseaduse on muudetud selliste pretsedentide pealt, mis on valijates tekitanud olulist arusaamatust. Ja siin Riigikogu valimistel on võetud meetmeid, nii, et Riigikokku pääsemiseks on vajalik ka isiklike häälte miinimum, aga kohaliku omavalitsuse valimisel, kus on nimekirja valimise element sees, see puudutab jällegi Tallinna, seda ka tehtud ei ole. See on tõsi. Aitäh. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, hea kolleeg Andres. Ma kindlasti ei mõelnud seda, et valimisliidud ja erakonnad nimekirjad saaks olla erineva pikkusega, nii rumal ma ometi ei ole. Aga sa arvasid, et ma vist olen nii rumal. Aga ma toon sulle konkreetse näite, et koalitsioonil on plaan lubada ka Riigikogu liikmetel kandideerida järgmine kord kohalik omavalitsuste valimistel. Et on 11 liikmeline volikogu, võib kandideerida 22 inimest ja nüüd paneme nüüd vastastikku erakond 22 inimest, kus sees on ka Riigikogu liikmed ja nii-öelda valimisliit, kus on ka 22 inimest, et millist võimalusi sa siin näed, et nad saaks nagu võrdselt konkureerida? Aitäh. Aitäh. Kõigepealt jällegi ei puuduta seda eelnõu, aga selle eelnõu esitajad oma valdavas enamuses ei toeta seda, et Riigikogu liikmetel taastada see volikogudesse kuulumise õigus. Kui koalitsioon seda siiski teeb, siis ma kutsun Riigikogu liikmeid üles kandideerima valimisliitudes. Aitäh. Viktor Vassiljev, palun. Aitäh, härra Riigikogu aseesimees. Hea ettekandja, kas te ei tee mitte liiga väikestele erakondadele selle eelnõuga, sellepärast, et kui on ühe pikkused nimekirjad, siis väike erakond võib olla, ta inkorpore ongi kõik seal nimekirjas, on seal targemaid igasuguseid inimesi, aga kui on 15 000 inimest erakondast, no ta paneb välja oma raske kahurid kõige paremad ja saab tunduvalt kvaliteetsema nimekirja ja niimoodi ei ole väikestele erakondad üldse enam võimalust kuskile liige pääseda. Mis sellest arvata? Aitäh, ma ei saanud sellest küsimusest võib-olla aru, ma olen küll aru saanud kohata, et on selline mõtteviis, et kui on suur erakond, siis ta peab saama suuremad toetustel, peavad olema suuremad võimalused. See avaldub nii rahastamises kui muudes aspektides, aga põhimõtteliselt selle eelnõu niisugune paatus on see, et võiks olla mingisugune selline nii-öelda täisnimekirja ülempiir ja kui sellest täisnimekirjast jäädakse väga kaugele alla, no siis järelikult suutlikkust ei ole, aga seda suutlikkust nimekirja komplekteerida ei maksa ka muuta tõepoolest selliseks kogu valijaskonna nimekirja värbamiseks. 15 000 inimest, kui nad värbama saata, siis võivad imesid korda saata, kui nad motiveeritud on, aga ma siis keeldan, et ka Keskerakonna huvides on pigem see, et nad tegelevad sisulise poliitikaga. Aitäh. Priit Toobal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja. Mina küsin selle seaduseelnõu mõjusid võimaliku haldusreformi võtmes. Et näiteks toon ühe konkreetse näite. 2005. aastal moodustus suur-suureni vald Viljandimaal, kus oli uus volikogu, millel oli 17 volikogu liiget, mis tähendaks seda, et seaduseelnõu saaks seaduseks, siis tohiks selles uues loodud vallas kandideerida ühes nimekirjas volikokku ainult 34 inimest. Kui olid varasemalt 4 omavalitsust eraldi, siis seda piirangut ka ei olnud, siis kandideeris umbes 90 inimest erinevates nimekirjades. Et see tähendab seda, et umbes üle poole võrra inimestel on väiksem võimalus kandideerida kohaliku omavalitsuse volikogudesse. Kui nüüd just valimisliit ei tee, ma arvan, et kui inimene kuulub erakondades, on õigus teha kandideerida erakonna nimekirjas, mitte siis sundkorras minna valimisliitu moodustama. Et kuidas see ikkagi kodaniku aktiivsusele pärast haldusreformi, kui omavalitsus on oluliselt vähem ja volikogud oluliselt väiksemad, kuidas see mõjutab kodaniku aktiivsust ja kandideerimisõigust inimestele? Aitäh.
Aitäh! Ma ei näe siin olulist probleemi, sellepärast et peale seda, kui omavalitsused ühinevad, kahtlemata kasvab valijate arv, kasvab ka volikogu suurus tõenäoliselt. Ja kohalikel valimistel, nagu ma eespool juba osutasin, ei ole mingeid olulisi kandideerimispiiranguid. Et kui see piirang tekitada sellele, et üks nimekiri või kaks nimekirja kusagil omavalitsuses ei oleks ebaproportsionaalselt pikad, siis see pigem avardab niisugust poliitilist mängumaad ja loob laiemaid võimalusi selliseks pluralistliku poliitika ja erinevate nimekirjade kujunemiseks. Aitäh! Siim Kiisler, palun! Aitäh, austatud ettekandja! See viimane teema ei ole sugugi nii teoreetiline, et kui ikkagi mitu väga väikest omavalitsust ühinevad, siis ega volikogu kohtade arv ei kasva proportsionaalselt, et tõepoolest võib pärast haldusreformi läbiviimist tekida olukord, kus isegi kõik tänased volikogu liikmed ei pruugi saada kandideerida ühes nimekirjas, kui nad tahaksid ühes nimekirjas kandideerida. Et mis suur väärtus siis sellel on, et kui nüüd need inimesed, kes võib-olla ka kuuluvad ühte erakonda, aga isegi kui ei kuulu, jagavad samu väärtusi ja tahaksid kandideerida ühes nimekirjas, ja ma rõhutan, võivad olla ka tänased väiksemate valdade valikogu liikmed, et mis suur väärtus siis nüüd selles on, et neid vägi siis sunnitakse koostama mitu nimekirja? Aitäh! Aitäh! Kui ma nüüd küsimusest õigesti aru sain, siis te peate silmas sellist teoreetilist olukorda, kus ühel ja samal erakonnal, eeldatavalt erakonnal on ühinevates omavalitsustes volikogu liikmeid rohkem, kui tekib kahekordne volikogu liikmete arv omavalitsuses pärast ühinemist. Ma pean seda suhteliselt teoreetiliseks võimaluseks, aga kui teil on selline kahtlus, et see võib takistuseks kujuneda, siis ma eespool ka osutasin, et kas see kordaja on nüüd kaks volikogu koosseisu suurust või 2,5, siis selle üle nagu võiks vaielda ja diskuteerida ja muudatusi teha, nii et ka seda kahtlust teil edaspidi ei tekiks, aga see praktika, mis siin ja seal üle piiri läheb, see ei ole hea. Ja see piirang kui selline riigikogu valimistel on ennast minu arvates kenasti õigustanud ja ma arvan, et ta õigustab ennast ka omavalitsuste puhul, sõltumata sellest, kas siis omavalitsusreform suudetakse läbi viia või ei suudeta läbi viia või kas mõned omavalitsused suudavad ühineda. Aitäh! Siim Kiisler, palun! Aitäh, hea ettekandja! Kuna te kahtlesite sellise eelmise teema puhul, siis mul on teile küsimus, et kas te ikka reaalselt tajute, et kui palju volikogu kohtade arv siis muutub, kui täna on näiteks 5000 elanikuga omavalitsust ja nad moodustavad koos uue 5000 omavalitsuse, nii nagu väga võimalik, et haldusreform neid nõuab, et mitu korda sellega summaarne volikogu kohtade arv väheneb. Et kas teile see ettekujutus on üldse olemas? Aitäh! Aitäh! Mul on ettekujutus olemas, millise valemi järgi või milline see rida on omavalitsuse suurusest tulenevalt, kuidas saadakse otsust teha selle kohta, kui suur on volikogu koosseis. Ja see tõepoolest suurusest sõltub. No sellisel juhtumil, kui te kahtlustate siin mingisugust demokraatlik ja või oma otsustuskadu, siis see on kindlasti aspekt, millest haldusterritoriaalse reformi puhul rääkida. Ma tean, siin on räägitud osavaldadest, halduskogudest, aga minu tähelepanek on küll see, et halduskogude mudel Tallinnas on töötanud halvasti. Et
siin võib olla sisulisi argumente, mis omavalitsusreformi käigus tulevad esile, aga praegu ma olen paraku ja veel enam seda eelnõu koostades olime selles olukorras, kus haldusterritoriaalset reformi ei paista kuskilt poolt. Kui see teie arvates paistab, siis me võime sellel teemal muidugi avada diskussiooni. Aitäh. Johan Parts, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Ma kuulan teie need vastuseid ja mõtlen teie erakonna peale. Kas see eelnõu ei ole nagu niisugune pseudoprobleem? Te ütlete, et see on demokraatia kaitsmiseks arendamiseks, samas kui ma mõtlen, et kui suured on mõnes omavalitsuses demokraatia sisulised probleemid. Ma ei hakka täpsustama kõik need Põhja-Korea taolised propagandaappakaadid, ametnike sundparteistamise edasi. Ja nüüd on tegelikult, tulete välja selle eelnõuga, mis ihenest on ju aru saada. Mulle ka ei meeldi võib-olla need pikad nimekirjad. Et selle me paneme siis nagu esikohale, mis tegelikult ju neid demokraatia probleeme, mis mõnedes omavalitsustest, kus on pikki nimekirju kasutatud, tegelikult on hoopis teistlaadset. Aitäh, lugupeetud küsija. See ei ole kindlasti ainus meede. Täpselt samamoodi on meil meeles küsimus siis sellest, et nagu eespool juba osutatud, kui on Tallinnas tegemist nimekirja valimistega, siis kompensatsioonimandaatide saamine võiks olla seotud samasuguse isiklike häälte miinimumiga nagu Riigikogu valimistel. Need on nüüd need asjad, mida saab reguleerida valimisseaduses. Kui te räägite sellest, et administratiivset ressurssi lisaks kandidaatide värbamisele, mis on täiesti võimalik inimesi sellel suunal mõjutada, kasutatakse silm nähtavalt ka näiteks poliitiliseks reklaamiks, siis mind paneb juba pikemat aega imestama, et riik ja Riigikogu ei ole suutnud pika aja vältel siin võtta samme ja neid asju ära reguleerida. See on jällegi üks halb näide sellest, kus mulle tundub, et poliitiline eneseregulatsioon ei ole toiminud kõige paremini. Aitäh. Priit Toobal, palun. Aitäh. Kui tänane seaduseelnõu peaks saama seadus, siis tähendab seda, et lisaks sellele, et on olemas või võimalik panna valimistel kandideerima kahe volikogu koosseisu jagu kandidaate, siis ka volikogu asendusliikmeid on nii-öelda jääb järgi üks komplekt või siis üks koosseis pärast näiteks volikogu esimese koosseisu volituse lõppemist ja on teada üsna mitmed omavalitsused, kus on näiteks eelarve vastuvõtmise tõttu või mingitel muudel põhjustel volikogu täis koosseis vahetunud. Ja kui see peaks juhtuma mitmel korral, mida on ka juhtunud, tänu pikkadele nimekirjadele ja asendusliikmetele, kes on tagantjärgi saanud tulla volikokku, ei ole see esile kutsunud erakorralisi valimisi. Kas teie eelnõu ei või esile kutsuda kohalikes väikeses valdades terve hulga erakorralisi valimisi, mis tegelikult on lisakulu valimiste viimiseks ja see eelnõu põhjendus või selgitus, et lisakulu ei kaasa ei toos, ei ole ju päris korrektne. Aitäh. Aitäh, lugupeetud küsija. See oli nüüd küll suurepärane arendus selles mõttes, et see volikogu koosseis peab sellisel juhul ikka vahetuma õige mitu korda. Esiteks, et selle tulemuseni jõuda ja kui ta juba niisuguses kraavis ühes omavalitsuses on, siis tõenäoliselt probleemid on palju sügavamad kui see, et äkki keegi ei teinud valimiste eel piisavalt pikka nimekirja. Tõenäoliselt siis ongi vaja uusi kordusvalimisi, et need näited, kus väga madala mandaadiga volikogu koosseis tuleb ja asub asju korraldama, ei ole kindlasti samuti valijate silmis olnud kõige veenvamad. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja. Nüüd me hakkame jõudma asja tuumani, et mulle väga meeldis kolleeg Toobali Suure Jaani näite ja Kiisleri selline kõrgelt vaade ja ka Juhan Partsi, et kas te saaksite meile näidata sellist kas või mingit projektsiooni, mis moodi see nimekirja lõikumine hakkab välja nägema siis haldusreformi, mis nüüd ilmselt ikkagi tuleb selle kontekstis? Aitäh. Aitäh, lugupeetud küsija. Kahtlemata ei saa, sellepärast, et ma tahaksin kõigepealt näha projektsiooni haldusreformis sellisel juhul. Aitäh. Dimitri Dimitrev.
Aitäh, austatud aseesimees, lugupeetud ettekandja. Kas te ei leia, et selle esitatud eelnõu eesmärk vähendada kandidaatide arvu ringkonna nimekirjas teatud määral riivaks kodanike õigusi valida ja ka olla valitud? Aitäh, lugupeetud küsimus. Ja et sellele küsimusele ma olen vastanud umbes 3 korda ja 4. korra ma vastasin sellele küsimusele põhiseaduskomisjonis. Ja ma vastan siis korra veel, et minu arvates pärast sellise muudatuse sisse viimist ei ole mitte mingisuguseid probleeme valimisõigusega, passiivse valimisõiguse ehk olla valitud realiseerimisega kohaliku omavalitsuse volikogude tasemel. See on Eestis täiesti mõistlikult korraldatud. Kodanike valimisliidu moodustamisel ei ole ebamõistlikke lävendeid, keegi ei pea maksma mingeid kautsione või viima kuhugi mingeid nimekirju enda poolt moodustatud organisatsiooni suuruse kohta. See probleem eksisteerib Eestis ainuüksi Riigikogu valimiste puhul, kus selleks, et esitada nimekirja, on vaja registreerida erakond, on vaja erakonnale saada teatud hulk liikmeid, on vaja maksta kautsionid ja nii edasi. Seal tõepoolest on erakonnad teatud moel monopoliseerinud passiivse valimisõiguse ja siin võib mingisugust riivet näha, aga kohalikel valimistel mitte. Aitäh! Hea ettekandja, ma tänan teid. Rohkem küsimusi ei ole. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks põhiseaduskomisjoni liige Andres Epp, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, head kolleegid. Põhiseaduskomisjoni liikmena soovin anda teile siis ülevaate antud seaduseelnõu number 49 siis menetlemisest põhiseaduskomisjonis. Põhiseaduskomisjon arutas seda seaduseelnõud 19. oktoobril. Kutsutud oli siis Andres Herkel, algataja esindaja, proua Heili Kaares, Justiitsministeeriumi avaliku õiguse talituse nõunik ja Priit Vinkel, Riigikogu kantselei valimiste osakonna juhatajana. Ja komisjonis toimus kohaliku omavalitsu volikogu valimise seaduse paragrahv 34 täiendamise seaduseelnõu 49 esimene lugemise arutelu. Ja eelnõu algata esindaja tutvustas komisjonile eelnõu ning selgitas, et selle eesmärgiks on kehtestada kohaliku omavalitsuse volikogude valimisel kandidaatide ringkonna nimekirjade pikkuse piirang. Eelnõu algataja esindaja märkis, et muudatuse põhjuseks on asjaolu, et teatud omavalitsustes on valimistel osalejad hakanud praktiseerima sadade kandidaatidega hiidnimekirjade esitamist, nii nagu me kuulsime seda arutelu ka siis seaduseelnõu algatajalt. Ja tema sõnade kohaselt komisjonis oli ka oluline, et tuleb silmas pidada, et antud muudatuse tegemisel väheneb siis erakondade motivatsioon kasutada kandidaatide värbamisel ka administratiivset ressurssi, see on munitsipaalametnike ja teistele erakondadega sõltuvuses olevatele isikutele avaldatud survet, et nad valimistel kandideeriksid. Ja lisaks leidis esindaja, et siis argumenteeris seda väidet, nagu piiraks antud muudatus kellegi võimalust kohalike omavalitsuste volikogu valimistel osaleda. Ta märkis, et see ei ole tõsiselt võetav, kuna alati on olemas võimalus kodanike valimisliitude moodustamiseks. Ja erakonna või valimisliidu vajadus panna välja rohkem kandidaate, kui volikogu kahekordne koosseis ei olevat oma sõnade kohaselt ka põhjendatud. Kuulasime ära ka Vabariigi valitsuse seisukoha ja Vabariigi valitsus esindaja selgitas meile, et valitsus arutas seda eelnõud selle aasta 2. juuli istungil ning otsustas eelnõud mitte toetada, kuna ringkonna nimekirjas kandidaatide arvule seatav ülempiir kujutab endas põhiseaduse paragrahvi 156
sätestatud kohaliku autonoomia ja võrdse kandideerimise õiguse piirangut. Riigikogu kantselei valimiste osakonna juhataja märkis, et valimiskorralduslikult ei ole tegelikult takistusi eelnõus välja pakutud piirmäära kehtestamiseks, sest samasugune piirmäär on kehtestatud ka Riigikogu valimiste puhul ja takistusi selle elluviimiseks kohaliku omavalitsuste volikogu valimisel tema ei näinud. Komisjoni liikmed kuulasid eelnõu algataja, esindaja, nii valitsuse esindaja kui valimiste osakonna juhataja selgitused ära ja tekkis sisuline ka arutelu, mille käigus esitati küsimusi, saadi vastuseid ja tooksin võib-olla välja olulisemat, kus komisjoni liikmete hulgas avaldati arvamust, et eelnõu kõige nõrgem koht on siis kahe kordse mandaatide arvu piir, sest väga paljudes omavalitsustes tegelikult esitatakse nimekirju, mis on ju pikemad kui kahekordne mandaatide arv. Eelnõu algataja esindaja leidis, et selle üle võib ka arutleda, kas piirmääraks oleks kahekordne mandaatide arv, nagu on praegu, siis seaduseelnõus määratletud või näiteks kahe ja poolekordne arv, kuid kolmekordse mandaatide arvu on eelnõu algataja esindaja nii-öelda arvates juba liialduseks, aga ta avaldas valmisolekut selle üle diskuteerida. Samuti tunti huvi, kas Riigikogu kantselei valimiste osakonnal on olemas mõningad statistikat selle kohta, kui palju ja kui paljudel juhtudel loobutakse valimisperioodi jooksul volikogu liikmed kohast ja volikogused olevad asendusliikmed, siis kantselei valimiste osakonna juhataja vastas, et nende käes seda informatsioon ei ole, et see statistikat kogutakse siis kohtadel omavalitsuste juures. Ja lisaks küsiti, et kas eelnõu algatajal ei tundu, et kandidaatide nimekirjade ülempiiri seadmine vähendab uutel valimistel valimisliitude nimekirjas poliitikasse tulemise võimalusi, analoogselt nagu siin oli ka eelnevalt juttu, siis uute inimeste võimalused on sageli seotud kandidaatide nimekirja pikkusega ja sellega, et kõik saaksid kandideerida. Tunti huvi, kas põhiseaduskomisjoni juurde moodustatud töögrupp, kes tegeleb valimistega, on ka kandidaatide nimekirja pikkuse teemat käsitlenud, siis saime vastuse, et ei ole seda teemat konkreetselt arutanud, ja on jäetud äkki käsitlevate teemade viimasesse blokkini, et seda on kavas ka laiemalt veel arutada. Komisjonis saavaldati ka arvamust, et kui eelnõu algatajad soovivad lahendada probleemi, kus teatud omavalitsuste töötajaid survestatakse valimisel kandideerima, siis antud eelnõu ei oleks hea lahendus ja nimetatud probleem tuleks lahendada teiste meetoditega. Ja otsustati ettepanek võtta täiskogu päevakorda 27. oktoobril, seda tehti konsensusega, teha ettepanek antud seaduseelnõu 49 tagasi lükata, mille poolt oli 8, vastu 1 ja erapooletuid 0 komisjoni liikmeid, määrata ettekandjaks põhiseaduskomisjoni liige Andrus Epp. Otsused võeti vastu konsensusega. Aitäh! Aitäh, hea ettekandja, teile on ka küsimusi. Terje Terrei, palun! Ma tänan. Hea ettekandja. Siin on taas nagu üks eelnõu, mis meil ka varasemalt on olnud, et ühe või kahe, ei antud juhul küll rohkem ühe omavalitsuse pärast tahetakse seadusega painutada kõiki teisi ja teiste otsustust, vabadust ja ise olemist piirata. Kuidas teie endise omavalitsus inimesena seda hindate, kas see põhimõtteliselt oleks, on nagu õige, et me kogu aeg tahame korraldada ühe omavalitsuse halvasti tehtud asju teistele siis nagu sunniks panna? Aitäh selle küsimuse eest. Eks seadusalgatused on ju siit saalist pärit. Siin saalis on rahvaesindajaid nii omavalitsus valdkondadest kui teistes valdkondadest. Eks me tajume seda kõik, nii Riigikogu liikmetena, fraktsiooni liikmetena komisjonides, aga ma olen küsijaga siin juures nõus, et ei ole õige käsitleda ühe omavalitsuse kontekstis tulenevaid võimalike seaduse muudatusi kogu
Eestile laiendamiseks, aga tuleb ka aru saada, et Tallinn on Eesti suurim ja kordades suurem omavalitsus, kui seda on järgnev omavalitsus Eestis, nii et ilmselt see mõju saab olema ka edaspidi. Aitäh! Külliki Kübarsepp, palun! Aitäh, hea juhataja! Hea ettekandja, mul on selline küsimus, tegemine kaks küsimust. Et kas põhiseaduskomisjon on, kas komisjonil on plaanis üldse tellida mingi uuring, mis analüüsiks detailselt, kas Eestis on kõikidel valimistel tagatud ausa konkurentsi tingimused või mitte? Ja teine küsimus on see, et te viitasid põhiseaduse paragrahvile 156 riivele, kas siis Riigikogu valimiste piirang ei riiva kuidagi põhiseadust, aitäh? Jah, põhiseaduskomisjon on moodustanud komisjoni valimiste teemadega tegelemiseks. Seal on esindajad kõigist fraktsioonidest. Viimasel komisjoni istungil andis komisjoni siis juht ka ülevaate, kuhu nad on jõudnud, millega nad on tegelenud. Saan seda täpsustada, kas on see võetud selle komisjoni töö kompetentsi või mitte. Vajadusel me saame ka põhiseaduskomisjonis sellele tähelepanu juhtida. Pean mõistlikuks teie esimest küsimust, et igal juhul peab põhiseaduslikkuse järelvarva organisatsioonid tegelema ka monitooringu või seirega, et kuidas siis on see demokraatia seal tagatud. Aga küsimuse teine osa põhiseaduslikkusele riivele, sellele tegi vihje siis Vabariigi Valitsus Justiitsministeeriumi näol ja selles vihjes või riives ta andis hinnangu 49, seaduseelnõul on 49 ja jättis käsitlemata küll Riigikogu valimiste antud temaatika. Aitäh! Mihail Korb, palun! Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Üldiselt tahaks kõigepealt avaldada arvamust ja ma järjekordselt imestan, kui räägitakse, et Tallinnas on asjad kehvasti. Ma ei saa aru, milles see väljundub, et Tallinn on üks kiiremini kasvav kohalik omavalitsus, kogu aeg kasvab eelarve, inimeste arv, ettevõtlusaktiivsus. Mina arvan vastupidi, et kõik teised kohalikud omavalitsus küll peavad Tallinnast eeskuju võtma. Aga minu küsimus puudutab seda temaatikat, et praegu seaduse järgi on Tallinna näide puhul halduskogu koosseisu kuulub kaks koosseisu valitud saadikute arvu. Ehk kui ühes linnaosas valitakse 8 volikogu liiget, siis kesklinna halduskogu või selle linnaosa halduskogu kuulub 16 liikmest. Ehk kas ei teki olu ja need peavad ka olema kõik sisse kirjutatud sama linnaosa sisse. Kas ei teki olukord, et lihtsalt ei jätku liikmeid halduskogu jaoks? Kas see küsimus arutati komisjonis? Aitäh! Kindlasti on Tallinn Eesti uhke pealinn, olen sellega nõus. Halduskogude temaatikat põhiseaduskomisjonis ei arutletud, keskenduti üksnes selle muutuse sisule, millest on täna juba palju juttunud, mille eesmärk on siis piirata nimekirjades osalejaid. Aitäh! Viktor Vassiljev, palun! Aitäh, härra Riigikogu aseesimees. Hea ettekandja, ma usun, et antud eelnõu eesmärk on parandada valitavate kogude kvaliteeti, aga midagi pärast eelnev autorid alustavad kvantiteedist, lootes kvantiteedi muutumist kvaliteediks, nagu õpetas kunagi marksism ja leninism. Ainult, et ikkagi, nagu ma eelkõnelejal ütlesin, see vähendab väikest erakondade võimalusi, sest suurtel on kergem välja otsida ikkagi parema kvaliteediga kandidaadid ja kas komisjon ei tulnud sellise lihtsa võimaluse peale, et kui me räägime kvaliteedist, siis kehtestada võib olla mingid valikukriteeriumid, olgu selleks siis varanduslik tsensus või IQ-test või esmasünni õigus ja me saamegi kõige paremad kandidaadid, kus juures võrdselt nii suurtest kui väikestest erakondadest. Aitäh! Aitäh, hea küsija. Loodan, et põhiseaduskomisjoni liikmed mõissid kvaliteedi ja kvantiteedi suhet nii demokraatias
kohalike omavalitsuste volikogus ja võin arvata liikmena ja esindajana, et selles kujunes ka siis ettepanek antud seaduseelnõu tagasi lükata, mida toetas 8 põhiseaduskomisjoni liiget. Muid kvaliteedikriteeriumite tagamise meetodeid me ei arutanud. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole, avan läbirääkimised, palun Riigikogu kõnetooli Eesti Vabaerakonna fraktsiooni esindaja Jüri Adams, palun. Lugupeetud rahvaesindajad, kuna minul ja ka kõigil teil puudub õigus iseenda nimel esineda läbirääkimistel, ma tänan Vabaerakonna fraktsiooni, et ta oma endale antud eelisõiguse loovutas hetkel minule. Kõigepealt tahaks alustada sellest, et siin küsimustest kumas läbi terve hulk teemasid. Üks on see, et osadest kumas nagu, et selles eelnõus on liiga vähe sisu, on ainult üks poliitiline point ja sellega ma olen täiesti nõus, ka mina oleksin hea meelega näinud, et kuna kohaliku valimise süsteemis on hulga tõsisemaid hädasid ja puudusi, et siis oleks ka tegeldud nendega. Nüüd siin teised küsijad nagu kahtlustasid Vabaerakonna esimeest mitmesugustes mõtetes, mille suhtes ma arvan seda, et üldiselt võiks, kuna ma puutun temaga igapäevaselt peaaegu kokku, siis ma võin teile kinnitada, et tema on päris kindlasti avatud kõigile mõistlikele ettepanekutele, näiteks kui tõesti peaks tulema haldusreform ja selle haldusreformi juures oleks mõistlik, et vähemalt ühekordselt valimiste korda muudetaks, kuna on palju ühinemisi ja siis peavad valimisreegid. Ma usun, et härra Erkel on täiesti sellele ettepanekule avatud ja ma tean, et on avatud ka sellele, et arutada ükskõik milliseid teisi puudusi kohalike omavalitsuste valimise süsteemis, mis üldse väärivad arutamist. Teine minu tore niisugune kogemus on siin, et meil hakkab tõeliselt Eestis välja kujunema teatud universaal argument või universaal malakas, mille verbaalne väljendus on kehtiv põhiseadus. See on siis selline, et kui on vaja põhimõtteliselt ütelda, et mulle ei meeldi see või teine ettepanek, siis seda saab alati ütelda elegantses vormis, et see on vastuolus kehtiva põhiseadusega. Seda malakat saab ka teistpidi kasutada teise otsaga, nimelt kui me keegi taotleb mingisuguse muudatuse sisse viimist riigielus, siis seda on alati elegante põhjestada. Et ja seda, mida ma teile ette kannan, seda nõuab meie praegu kehtiv põhiseadus. Nüüd natuke sisu juurde. Ma püüdsin oma mälust läbi lasta, mida ma tean valimisnimekirjade pikkuse kohta Eesti ajaloos. Ja ma pean ütlema, et see probleem ei ole minu arvates fikseeritud enne 1992. aastat mitte kordagi. Varasemast ajast ma olen avastanud ainult ühe näite ja see oli 1917. aastal toimunud üle Venemaalise asutava kogu valimised. Selle puhul oli lubatud, et valimisringkondades kandidaatide esinimekiri võib olla 1,5 korda suurem kui mandaatide arv. Ja sellel oli tookord oma põhjendus, nimelt tolles valimisseaduses lubati ühel kandidaadil kandideerida kuni 5 erinevas valimisringkonnas ja siis oli tal võimalus, kui ta osutub valituks rohkem kui ühes valimisringkonnas, siis teise otsustab, millisest ta tahab minna asutavasse kogusse. See oli nagu niisugune loogiline põhjendus. Nüüd Eesti demokraatias kuni demokraatia, ütleme, selle proportsionaalse valimissüsteemi kasutamise lõppemiseni 1934. aastal küsimus sellest, et mingisugune valimisnimekiri võiks olla pikem kui mandaatide arv, see oli tol ajal täiesti mõeldamatu küsimus. Mandaatide arv oli absoluutne ülempiir ja eeldati siis seda, et
Põhimõtteliselt valimistulemused on sellised, et vaevalt keegi võtab 100% kõiki hääli ja täidab kohad, et üldiselt seda asendusliikme küsimust ei teki. Aga kui ta peaks siiski tekkima, siis on võimalik muidugi leida asendusliiga või nii-ütelda vähem hääli saanud ära. Kas ma võiks paluda lisaaega? Jaa, palun 3 minutit lisaaega. Nii, nüüd edasi. Meil on olnud omal see probleem, see on nüüd teine kord, kus oma probleem on ees, kui Eesti praegune valimissüsteem võeti kasutusele, siis kellelgi ei tulnud pähe, et niisugune nimekirjade pikkuse probleem võib tekkida. Esimene kord tekkis see Riigikogu valimistel. Ja see oli vist 1999. aasta valimistel mõned erakonnad esitasid niivõrd pikad nimekirjad, et see tekitas küsimus, et kas ei peaks piirama, et kas see on hea maitsega kuuskõlas. Ja tõepoolest 2003. aastast on meil siis see süsteem, et mandaatide arv 101 plus veel siis 24, nimelt kaks lisakandidaati siis iga valimisringkonna kohta. See süsteem on päris hästi meil töötanud. Nüüd on see sama küsimus tõstatatud kohaliku omavalitsuse valimise nimekirja kontekstis. Minu isiklik arvamus on, et põhimõtteliselt oleks hea, kui niisuguse asja ei peaks seadusega reguleerima, kui see oleks hea kombega ära reguleeritud, et siis ei oleks ja seda asja. Aga võib-olla kõrvalise märkusena, et Lätis oli muide see sama probleem ka Riigikogu valimiste nende seimi siis valimise nimekirjade pikkusega. Nemad otsustasid ühel hetkel samamoodi, et nad piiravad kandidaatide nimekirja seimi liikmete arvuga, seda on 100. Ja esimesel seimi valimisel pärast seda muudatust oli neil niisugune nähtus, et terve hulk inimesi, kes eeldasid, et nad on oma erakondade pikkades nimekirjades, aga enam ei saanud olema ja jäid nagu välja oma erakonna põhinimekirjast, need moodustasid oma vahel grupeerides mitmesuguseid lisanimekirju, et siis kandideerida Riigikokku. Minu teada ükski nendest katsetest ei annud ühtegi Riigikogu kohta kellelegi, nii et erakonnad tegid oma nimekirjad siiski ilmselt võimekamate ja häälekogumis suutelisemate. Nii et selline oleks nagu see kokkuvõte. Kui keegi ütleb, et miski asi on nüüd valimisnimekirjade piiramises on põhiseadusega vastuolus, siis peab ütlema, et ta oli kogu enne sõjaaegse Eesti parlamentarismi ajal kõikide nende kehtivate põhiseadustega karjuvas vastuolus. Tänan tähelepanu. Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Keskerakonna fraktsiooni esindaja Priit Toobal. Palun. Lugupeetud aseesimees, head kolleegid! Minu arvates selle seaduseelnõu näol, mis Vabaerakond on esitanud, on tegemist väga hea näitega halvast seadusloomest või kehvast seadusloomest. Ja seda vähemalt siis kahel põhjusel. Esiteks see, et see on selge üle reguleerimine, mida Vabaerakond selle piiranguga soovib teha, ja selge üle reageerimine. Varem tegi selliseid ettepanekuid siin saalis Res Publica Urmas Reinsalu juhtimisel ja Vabaerakond on mingil põhjusel neid nippe samuti kasutusele võtnud, ei ole väga tervitatav. Ja teiseks, miks see on halb ja kehv seadusloome, on see, et taaskord ühel omavalitsusele, tegelikult sisuliselt ühel erakonnale, kes pealinna mitu aastat rahva poolt juhtima on valitud, ära tehaks ära nendele omavalitsustele, nendele valimisliitudele, nendele erakondadele, kellel algselt seda soov ära teha ei olnudki. Kui komisjonis käis Vabariigi valimiskomisjoni esindaja Priit Vinkel ja andis ülevaate, et kuidas siis üle Eesti olukord nende valimisnimekirjade pikkusega on, siis sealt tuli väga selgelt välja, et see ei puuduta üldse mitte tegelikult erakondi see küsimus, vaid see puudutab suuremal määral valimisliite ja valimisliite just väikestes kohalikes omavalitsustes. Ehk mul tegelikult on kahju sellest, et Vabaerakond, kes suuresti on just ju valimisliidu või valimisliitude baasilt sündinud, läheb nüüd valimisliitude võimalusi kohalikel valimistel kandideerida piirama, et see ei ole samuti hea taktika. Selles eelnõus on veel probleeme ja minu mõelest nii selgitus, et kui seletuskiri ja ka eelnõus kirjas ole paragraf, on täis loogika vigu. Näiteks, et Andres Herkel püüdis väita, et see seaduseelnõu
võtab loob võimaluse, et omavalitsustes, kus väga pikalt on üks erakond või valimisliit võimul olnud, seaduseelnõu võimaldab siis nende pikka sellist võimulperioodi, võimuloleku perioodi ära võtta või ära lõpetada. Toome konkreetse näite, et üks väike omavalitsus, kus on üks valimisliit väga pikalt võimul olnud, tahetakse temale nii-öelda konkurentsi pakkuda. Kumb variant on siis parem? Kas see, et kui üks erakond või valimisliit paneb vastu väga-väga pika nimekirja, 80 kandidaati ja saab oma hääl kogub ühte nimekirja kokku, või ta on sunnitud tegema 6 erinevat valimisliitu ja ükski neist ei pruugi ületada 5% künnist, ehk ükski neist 6 valimisliidust, väiks valimisliidust ei saagi üldse volikokku, rääkimata sellest, et pakkuda siis konkurentsi sellele pikalt võimul olnud valimisliidule või erakonnale. Et nüüd see argument kindlasti ka üldse ei päde. Siis see, mille ma küsimuses püstitasin, ehk siis haldusreformi võimalikus olukorras, tähendab ju seda, et väheneb summa summaarselt volikogu liikmete arv, sama suureni valla näide, mida ma oskan oma isiklikus kogemuses tuua varasemalt enne 2005. aasta valimisi, oli selles 4 omavalitsuses kokku ligi 60 volikogu kohta, mida siis läksid siis valimise teel jagamisele. Pärast ühinemist 2005. aastal moodustas 17 liikmeline volikogu. Ehk volikogu koosseis, kui liita kokku varasemad 4 omavalitsust ja uues suures omavalitsuses, vähenes ligi 3 korda. Ehk siis tegelikult nende inimeste võimalus, kes sooviksid selles kohaliku volikokku kandideerida, väheneb ju oluliselt. Ja just väheneb nendel, kes on soovid avaldada, on avaldud soovi kandideerida erakonna nimekirjades, et mina küll erakonna peasekretärina näiteks ei saa erakonna liikmele öelda, et ei, sa ei mahu erakonna nimekirja, hakkab tegema valimisliitu. Et see minu mõelest kindlasti ei ole samuti väga mõistlik käitumine. Tegelikult see piirang ikkagi kodaniku aktiivsust oluliselt pärsib ja selline sund valimisliitude tegemine kindlasti ei ole ka hea taktika. Mis puudutab seda, et korra on ju Riigikogu valimistel seda küsimust, seda piirang juba seatud, siis ma ütleks, et ka siis, kui korra on viga tehtud, ei tähenda seda viga uuesti kordama peaks. Et mina isiklikult leian, et see, et Riigikogu valimistel tegelikult sellele nimekirja pikkusele piiraks jääd, et see 25 kandidaat ei olnud tollal hea mõte ja see tuleks hoopis ära kaotada, peaks liikuma vastupidises suunas, mitte see, et hakkame siis ka kohalikel valimistel piiranguid seadma. Tohib lisaaega ka paluda? Tohib, kui te soovite. Soovime. Selge, palun 3 minutit. Aitäh. Ja see, mida ma küsisin ja kuidagi Andres Herkel vastuses naeruvääristas seda, et kui on võimalik panna valimistel välja siis topelt mandaatide jagu kandidaate ja kui peaks juhtuma olukord, kus siis kohalikus omavalitsuses näiteks ei suudeta vastu võtta märtsi lõpuks eelarvet, et siis volikogu täiskoosseis ju vahetub ja et see ei teke päris elus probleeme, et peaks justkui mitu korda volikogu koosseis vähendama, see ei ole ju nii. Kui jääb volikogu eelarve vastu võtmata, terve volikogu koosseis asendub, tulevad sisse asendusliikmed. Ja kui üks volikogu liikmetest näiteks kas või peaks manale teele minema ja on vaja asendusliiget, aga mida enam ei ole, sest polnud kandidaatide nimekirjas enam järjekorrast uusi sissetulejaid, see tähendab uute valimiste korraldamist. Ja see eelnõu seaduseks saamine tähendab seda, et hakkab ribu radapidi juhtuma Eestis see, et hakatakse korraldama erakorralise valimise väikese omavalitsuse, siis see kindlasti veel kord jälle ei ole hea praktika. Nendes 6-7 põhjusel, mida ma keskfraktsiooni nimel teile ette tõin, me ei saa seda eelnõud toetada, ei saa seda toetada komisjoni, siis aga siin suures saalis toetada. Et ja selle põhjusel oleme selle poolt, nagu komisjon ette paneb, et see eelnõu tagasi lükata, sest me ei saa sellist reinsalutamist siin suures saalis toetada. Aitäh! Aitäh! Nüüd on läbirääkimistel sõnavõtt kohalt. Andres Herkel, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja! Ma arvan, kuna minu nime nimetati, mul on repliigi õigus. Esiteks täpsustada protokolli jaoks seda, et üle-eestiline statistika kinnitab pigem seda, et valimisliitude ja erakondade osakaal ülipikkade nimekirjade osas on võrdne. Siin ei ole pilt päris selline, nagu härra Toobal seda püüdis esitada. Nüüd see, kas pikad nimekirjad on seotud mingisuguse võimuseltskonnaga või vastupidi troonipretendentidega, et see on kindlasti küsimus, mida peab võib-olla analüüsima pikemalt. Aga minu esimesed tähelepanekud paari maakonna põhjal kinnitavad küll seda, et ressurssi väga pikkade nimekirjade välja panemiseks on nendel mingi ajalooga nimekirjadel, kes on juba pikalt võimul olnud. Aitäh! Aitäh! Reit Toobal, palun!
Aitäh, kuna eelkõneleja mainis läbirääkimistel minu nime, siis mul on õigus ka... Te ei saa vasturepliiki, seda õigust ei ole. Vasturepliiki õigust seda ei ole. Nii, rohkem repliike siin ei näe, kõnesoove ka ei näe, sulgen läbirääkimised. Juhtiv komisjon on teinud ettepaneku, et eelnõu 49 esimesel lugemisel tagasi lükata ja alustame selle hääletuse ettevalmistamisega. Head ametikaaslased, panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 49 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 47, vastu 15 ja üks erapooletu leidis ettepanek toetust. Eelnõu 49 SE on esimesel lugemisel tagasi lükatud ja langeb menetlust välja. Sellega on kuuenda päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi seitsmenda päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Jevgeni Ossinovski, Kalle Laaneti, Maire Aunaste, Mark Soosaare, Rein Ratase, Toomas Kivimägi ja Urve Tiidus algatud jahiseaduse paragrahviga 10.1 täiendamise ja püsiasustusega väikesaarte seaduse paragrahv 5 lõike 1 täiendamise seaduse eelnõu 56 esimene lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Mark Soosaar. Palun. Lugupeetud eesistuja, head kolleegid. Esmapilgul võib tunduda, et tegemist on mikroskoopilise tähendusega eelnõuga, sest tõepoolest Eesti väikesaartel ja neid on 11 tükki, kes on kantud püsiasustusega väikesaarte nimistusse ja kolm on ootejärjekorras, kus on ka püsiasustus taastunud, need on Väike Pakri, Aegna ja Naissaar. Elab ju ainult tuhatkond püsielaniku, aga kui me mõtleme, millised loodusrikkused ja millised kultuuriväärtused meie väikesaartel on, siis me võime rinna ikka päris tugevasti ette ajada väga paljude teistegi Euroopa ja maailma riikide ees ja eks nad meie rahvuskultuuri pärlid ole. Probleem on tõsine ja ma arvan, et järgmine number peaks meid kõike siin saalis jahmatama. Nimelt Euroopa Nõukogu hakkas sel aastal tegelema siis Vahemere ääres toimuva lõbustusjahiga, ehk meelelahutusliku tapmisega ja on välja arvutatud, et peamiselt Itaalias, aga ka teistes Vahemere riikides kokku tapetakse igal aastal 25 miljonit laululindu ja kurvitsalist, kellest enamik käivad pesitsemas meie mail. Ja see lugu, mis on otseselt seotud peamiselt Itaaliaga ja ka teiste riikidega, kust jahituristid meie väikesaartele saabuvad, on õõvastav. Keskkonnaamet, keskkonnainspektsioon on tuvastanud süstemaatilisi rikkumisi viimase aasta jooksul, kus kasutatakse plii haavleid, hoolimata sellest, et Eestis kaks aastat neid enam kasutada ei tohi.
ja kes osooni vahel satub vaatama, teab väga hästi, kuidas loodusesse sattunud, avatud või surnud linnu sees olev mürgine pliikuul võib jõuda mitte üksnes merikotka, vaid ka lõpuks inimese toidu ahelasse. On kasutatud lubamatuid peibutusvõtteid. Möödunud aastal tuvastati näiteks Kihnu saarel kaitsealuste valgepõsklaglede tapmine päris suures ulatuses. Kihnu lehes on selle kohta tõsine artikkel. Ja lisaks rikkumistele jahiseaduse mõttes on mitmetel saartel see jahiturism muutnud ka üsna võimatuks poollooduslike koosluste taastamise. Teatavasti Eesti ühinemisleping Euroopa Liiduga võttis kohustuse rannaniitusid, loopealseid ja poollooduslike kooslusi taastada päris suure numbri ulatuses. Me oleme suutnud sellest ainult poole täita, aga nii Kihnus kui ka siis Abrukal mitmed loomapidajad just selle massilise vägivaldse ja seadusi rikkuva jahipidamise tõttu on lõpetamas loomapidamist. Sest peamiselt lambad ja veised ei püsi enam elektriaedades ja Kihnus on näiteks ühel perel sel aastal peaaegu kogu lambakari hävinud jahituristide tõttu. Me kõik jälgisime eelmises Riigikogus toimunud heitlust uue jahiseaduse nimel ja kui me vaatame, siis jahiseaduses on fikseeritud kolm osapoolt. Need on siis jahimehed, maaomanikud ja riik. Hoolimata sellest, et oli ka üks ettepanek eelmise koosseisu keskkonnakomisjonis tuua neljandaks osapooleks kohalik omavalitsus. Seda siiski ei juhtunud ja antud eelnõu püüab siiski seda viga sammu haaval hakata parandama ja alustaks õige pihta väikesaartelt. Enne kui ma nüüd päris otseselt selle eelnõu skeemi juurde lähen, loeksin ma siiski veel ette ka Mare Mätase, Kihnu volikogu liikme murelikud laused Kihnu lehest, mis ilmus siin septembri numbris, kes ütleb niimoodi, et sarnaselt eelmiste sügistega saareriiki saabunud kurjategijad on ka sel sügisel siia saabunud, kes kasutavad mitte lubatud peibutusvahendeid, et panna toime massimõr, mille ohriteks on sajad saarerahva poolt hoitud pardid, kosklad, kiivitajad ja teised linnud. Neid jõhkardeid nimetatakse üldiselt maailmas jahituristideks ja kindlasti tulevad nad priske rahakotiga järgmisel aastal tagasi. See lootusetu appikarje võib tunduda, et on ainult oma volikogukaaslase suunas, kes siis jahiturismi talu peab ja keskkonnakomisjonis, kui me seda eelnõud karutasime, nii mõnigi arvas, et on tegemist ühe mehe eelnõuga, aga nii see siiski ei ole. Sest alles siin nädalavahetusel Kihnus käies sain ma teada, et volikogus on teemat korduvalt arutatud, aga seaduslikku alust, et saada enne jahipidamist jahi eeskiri, teha siin ettepanekuid näiteks linnujahi mahu osas, teha ettepanekuid ka hülgejahi osas, mis kahjuks on keskkonnaministeeriumil absoluutselt ebaõnnestunud ja kus väikesaared nagu on olematud. Samal ajal me teame väga hästi, et Eesti hülgepüügitraditsioonid on ikkagi pärit Pranglilt ja Äksist, on pärit Ruhnust ja on pärit Kihnust ja on pärit Abrukalt ja mingil määral ka Vormsilt. Et kõik need, kes selle eelnõu algatasid, ase esimest luges juba kenasti nimed ette, on seda meelt, et tuleks siiski tuua kohaliku omavalitsuse volikogu saarvaldades või seal, kus saartel oma valda peal ei ole, siis saare üldkogu mängu ja anda nendele võimalus kaasa rääkida jahikorralduse kavas, ehk jahi eeskirjas ja samuti jahi mahus. Sest soovitan minna Riigikogu liikmetel sellisele koduleheküljele Hunting in Estonia, ingliskelne kodulehekülg,
ja te näete õvastavaid pilte, kus terve põld on hanesid, tapetud hanesid või siis ka valgeposki laglesid täis laotud ja uhke jahimees sul kübara peal seisab ja kutsub järjest siia tapma. Ma arvan, et Eesti on see riik, kes oma haruldase looduse ja loodusharuldustega ka fauna osas võiks saada üheks väga suureks turismimagnetiks just Veretu jahi alal. Aga kui me saeme seda oksa, millel me ise istume, siis ühel hetkel oleme mõlemast ilma. Nüüd siis eelnõust nii palju, et eelnõuga on kavandatud lisada üks paragraf, see on paragraf 10 prim, mis annaks siis õiguse jahiulukite küttimise mahu ja struktuuri osas kaasarääkimise võimalus püsiasustusega väikesaare kogukonnale, mille territooriumi jahiulukite küttimismaht ja struktuur hõlmab. Samuti ootame, et jahi eeskiri esitatakse enne selle andmist või muutmist arvamuse andmiseks püsiasustusega väikesaare kogukonnale. Praegu on siis püsiasustusega väikesaarte seaduse üheks erisuseks see, et väikesaare üldkogu peab andma kooskõlastuse saare üldplaneeringule, saare arengukavale, transportühendusele mandriga, aga püsiasustusega väikesaarte seadusele saaks siis olema ka lisatud paragrafi 5 lõige 1, mida muudetakse ja sõnastatakse järgmiselt, et üldkogu pädevuses on arvamuse avaldamine üldkogu reglementile, saarevanema valimise korrale ja ka jahikorraldusele. Jahikorraldus saab olema lisatud. Nüüd praegu kehtivas seaduses on siiski üldkogu pädevuses kooskõlastuse andmine. Me tegime selle veidi leebemaks. Me tegime selle arvamuse andmiseks ja Eesti saarte üldkogus kiideti see põhimõtteliselt heaks, et kooskõlastuse asemel võiks olla hoopis arvamuse avaldamine. Aga ma olen tänulik keskkonnakomisjonile, kus asja tõsiselt arutati ja arvati, et arvamuse avaldamine on siiski liiga nõrk, ei ole piisavalt konkreetne ja võib-olla ma olen ise ka südame seda meelt, et võib-olla tuleks siiski jätta kooskõlastuse andmine. Sest ka negatiivne kooskõlastus on kooskõlastus ja meie õiguspraktika on olnud omavalitsuste süsteemis üldiselt selline, et olgu see siis muinsuskaitseseadus või looduskaitseseadus, seal kus on antud ka negatiivne kooskõlastus, see on loetud kooskõlastuseks ja seda on kasutatud kui arvamust. Negatiivne kooskõlastus ei ole veel veto. Lõpetuseks vast ehk nii palju, et see eelnõu püüab siis hoida ja taastada saarelist eluviisi, saarelist mõttelaadi, traditsioone, taastada traditsioonilisi elatusalasid, mis ongi meie väikesaarte tugevus ja kogukonna kaasamine selle juures on äärmiselt tähtis. Sest ei tohiks ära unustada, et väikesaarte elanike, püsielanike jaoks ei ole nende kodu, mitte ainult nende kodu õu ja nende kodune heinama ja karjama, vaid väikesaare elaniku psühholoogia on rajatud sellele, et kogu saar on tema kodu. Ja väikesaarte püsielanikud on kõige paremad oma koduhoidjad. Selle eelnõu eesmärgiks, sihti eesmärgiks ei ole kaugeltki mitte neid saari, kus jahti praegu peetakse muuta jahikeelu aladeks. Eesmärgiks on taastada traditsiooniline jaht, kus tõesti iga sinikael part, mis ka taevast alla kukub jahimehe jalgad ette, korjatakse üles, viiakse kenasti koju ja pannakse ta siis ahju või potti. Ja praktika näitab seda, et näiteks Kihnu ja Ruhnu mehed sügise jooksul tõid koju paar-kolm parti, aga mitte ei tapnud nii nagu Itaalia turistid. Lastakse sadade ja tuhandete kaupa maha, rinnatükk lõigatakse välja ja lastakse ka neid linde, keda ei tunta ja kes siis surnult maha kukuvad. Nii et keskkonnakomissionis oli väga elav arutelu, päris mitmed head ideed kerkisid seal üles ja ma loodan, et Riigikogu laseb siis nii keskkonnakomissionil kui ka siis nendel omavalitsustel, kus on jahipidamine probleemiks oma arvamused veel meile saata ja me selle asjaga liigume edasi. Ja kui läheb õnneks seadusemuudatus väikesaartel,
siis miks mitte seda praktikat edaspidi kasutada ka edaspidi teistes ranniku valdades ja võib-olla tulevikus ka suuremates valdades, sest probleem on ka mujal. Näiteks Pärnumaal Tõstamaa vallas, kes televisiooni jälgis ja ajalehti luges, võisid näha, millist õõvastavat jahti peeti jälle ühe mehe huvides, kes teenib väga palju raha, aga loodusele tehakse korvamatud kahju jahiseaduse rikkumise alal. Aitäh! Hea ettekandja! Ma tänan teid, küsimus ei ole. Palun Riigikogu kõnetooli keskkonnakomisjoni liige Andres Metsoja. Austatud istungi juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed ja ka siis antud seaduseelnõu algatajad siit saalist. Riigikogu keskkonnakomisjon arutas siis vastava seaduseelnõu 56 SE küsimusi oma 20. oktoobri istungil. Ja olgu siis öeldud, et antud eelnõu on algatatud 11. juunil 2015. aastal. Võtsid osa istungist Rein Ratas, Andres Metsoja, Deniss Boroditš, Mati Raidma, Meelis Mälberg, Raivo Põldaru ja nõunikuna oli kaasatud Viivi Alekseejeva. Puudus Valeri Korb. Kutsutud olid eelnõu algataja Riigikogu liige Mark Soosaar, Keskkonnaministeeriumi metsaosakonna nõunik Tõnu Traks, Rahandusministeeriumi regionaalarengu osakonna õigusnõunik Martin Kulp ja Euroopa territoriaalse koostöö talituse nõunik Riina Nurmsaar. Eelnõu tutvustas ja komisjoni küsimust komisjoni liikmete küsimustele vastas eelnõu algataja Riigikogu liige Mark Soosaar. Lisaks on siis Riigikogu keskkonnakomisjonile andnud oma arvamuse Riigikantselei ja Riigikantselei on siis oma 30. juuli 2015. aasta istungi otsuse kohaselt teatanud, et Vabariigi valitsus loobus arvamuse andmisest. Samas tuleb tuua välja, et keskkonnaministeerium ja seotud poolena ka siseministeerium on samuti andnud oma seisukoha ja kokkuvõtvalt võiks öelda nõnda, et keskkonnaministeerium on siis teinud mitmeid märkmeid ja lõppkokkuvõttes öelnud, et toetatakse seaduse eelnõu 56 SE üks menetlemist arvestades eeldatud seisukohtadega, mis siis on ka kirjalikult välja toodud. Et põguselt peatudes võiksin välja tuua selle, et väikesaartel on võimalik sekkuda jahipidamise korraldamisse nii läbi maaomanike kui ka kohalike omavalitsuse organite. Täiendavalt veel lisada, et jahiseadus on sätestanud kohaliku kogukonna sekkumisvõimalused paragrafis 9, kus määratletakse jahindusnõukogu moodustamine ja selle pädevus. Ja veel lisaks tuuakse välja, et antud seaduse paragraf 25 lõik 1 kohaselt tuleb kinnisasja omanikuga jahipidamiseks sõlmida leping. Ja kuna antud eelnõu puudutas ka jahieeskirja, siis jahieeskirja puhul on toodud välja selgitavalt, et selle menetlemine toimub siis eelnõude infosüsteemis ja vastavalt on siis võimalik selles töökeskkonnas osaleda, kus toimub nii-öelda edasine infovahetus ja kooskõlastamine protseduur. Siseministeerium on teinud üsna resoluutse kokkuvõtte oma kirjaga, et Siseministeerium teeb ettepaneku antud eelnõud mitte toetada.
ja toob siin eraldi välja, et kavandatav regulatsioon ei ole kooskõlas jahiseaduse põhimõtetega ega selle alusel antud õigusaktidega. Lisaks tuuakse välja, et eelnõus tehakse jahieeskirja ning küttimismahu ja struktuuri kohta arvamuse küsimusel vahet saartel, mis on saarvallad ja saartel, mis on osa kohaliku omavalitsuse haldusterritooriumist. Et siin tahetakse selgelt välja tuua see, et kas see küsimus peaks puudutama ainult saarelisi omavalitsusi või ka tegelikult mandri või neid siis piirkondi, kus teatud laiud saared asuvad mandri omavalitsuse koosseisus. Ja lisana veel mainitakse, et edasise menetlusel tuleb kindlasti tagada, et eelnõu ja seadus muudatus oleks läbi räägitud ka maaomavalitsuste liidu, linnade liidu, jahiseltside, maaomanike ja kohalike omavalitsustega. Nii nagu eelkõneleja ütles, oli komisjon tegus ja komisjoni istungil kerkis üles rida erinevaid diskussioonipunkte. Võib-olla kõige olulisem olekski siin kohal välja tuua see, et komisjoni arvates selle küsimuse tõstatamine on oluline. Ja selles ollakse ühiselt konsensuslik, et see probleem on olemas, millega tuleks tegeleda. Kuid samas tõdeti ka seda, et need instrumendid täna, mis selles antud eelnõus on välja toodud kas või siis arvamuse andmise kontekstis, ei ole tegelikult lahendust pakkuvad. Ja komisjon asus siis väga selgelt seisukohale, et antud küsimuses ka siseministeerium koostuskeskkonnaministeeriumiga peaksid sellele probleemile tõsisemalt otsa vaatama ja püüdma leida siis neid väljundkohti, mille läbi tõepoolest oleks võimalik sekkuda ja teha siis võib-olla kogukonnaga antud küsimuses paremat koostööd. Võib-olla oleks ka mõistlik vaadata probleemi veelgi laiemalt ja tuua sellesse diskussiooni sisse ka näiteks Riigimetsa majandamiskeskus, kes Abruka jahiala oksjonile paneb ja tegelikult jõudsime ka sinnamaani, et jahindusnõukogudesse nii-öelda teatud omavalitsusliinipidi isikute kaasamine oleks vajalik. Jõudsime ka tegelikult sinnamaani, et võib-olla tuleks tõsiselt analüüsida seda, kuidas siis oleks võimalik ka kohaliku omavalitsuse poole pealt oma avaliku korra eeskirjadega reguleerida jahipidamist, et kas see oleks täna üldse mõistlik, võimalik ja et ei tekiks erinevate seaduste vahel vastuolu. Otsustati üheskoos teha ettepanek võtta eelnõu 56 SE Riigikogu täiskogu päevakorda 27. oktoobril 2015. aastal ja seda tehti konsensuslikult. Teha ettepanek eelnõu 56 SE esimene lugemine lõpetada. See samamoodi sai konsensusliku tausta. Ja teha ettepanek määrata eelnõule 56 SE muudatusettepanekute tähtajaks 10. november aasta 2015 kellaajaga 16:00. Aitäh! Aitäh! Head ametikaaslased, kas teil on ettekandjale küsimusi? On, Mark Soosar, palun! Hea Andres, aitäh selle põhjaliku ülevaate eest. Aga kas sa panid ise ka tähele, et selles keskkonnaministeeriumi poolt saadetud kirjas, kus viidatakse kohaliku omavalitsuse kolmele võimalusele, jahiseaduses tähenduses kaasa lüüa. Tegelikult jahiseaduses kordagi sõna kohalik omavalitsus ei tarvitata. Ega kohalik omavalitsus ei ole kutsutud ei nõukogusse ega ka jahialade määramisse. Aitäh. Jah, aitäh küsija. Et tõepoolest lugesin ja panin ka tähele, et tõepoolest see täna nõnda on. Samal ajal ei peaks kuskilt nagu võtma selle
nõuks seda tõsiasja, et tegelikult jahindusnõukokku ei võiks nii-öelda kaasata kohaliku omavalitsuse inimesi ja seda ettepanekut saab kindlasti selles kontekstis teha. Aga tõepoolest seaduse poole pealt vaadatuna selgepiirilisem regulatsioon antud küsimuses võib olla looks suuremad eelised tegemaks kogukonnaga koostööd. Aitäh! Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Juhtivkomisjoni seisukoht on, et eelnõu 56SC esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõu 56SC muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käes aasta 10. november kell 16:00. Sellega on esimene lugemine lõpetatud ja 7. päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Head ametikaaslased, sellega on meil täna istung lõppenud. Ma tänan teid ja soovin teile jõudu meie töös. Aitäh!